yn sydd at Ceiho. Yr ergyd gyntaf cael ei arbed, ond Elisa Colli oedd yno, y peiria'n sgorio. Josh Williams yn methu gwarchod y bêl adna, mae'n gyfle gwirioneddol fan hyn! A mae'n 2-0 i Gaerdydd. Gaerdydd yn dŵn y bêl unwaith eto. Oakley yn igniting dair. Y cyfle Gaerdydd ymosod rwan. Y bêl dros yr amddiffyn Ceiho, gyrraedd y gynta! Caerdydd sy'n dathlu heno. Caerdydd ydi pencampwyr Brif Adran Genero. Prynhawn da a chroeso cynnes ato ni i gêm ola'r tymor ym Brif Adran Genero wrth i'r pencampwyr Caerdydd groesawu Wrecsam yma i'r brif ddinas. Ac mae'n amser dathlu, mae'n amser parti fan hyn yn Stadiwm Dinas Caerdydd achos mae'r adargleision wedi ennill y gynghrair am yr eilwaith yn olynol. Y buddugoliaeth holl bwysig yna dros Abertawe wythnos diwetha yn selio'r gynghrair yn selio'r. So nhw yw'r pencampwyr unwaith eto eleni. Mae yna fwrlwm, mae yna barti, mae yna cefnogwyr hen ac ifanc yma'n dathlu am y Gwenan Harris. Yma gyda fi yn dathlu hefyd, ond cyn i ni sôn am gêm heddi Gwenan, mae yna newyddion newydd dorri yn yr eiliadau ola yma bod Sophie Ingle yn camu lawr fel capten tîm Merched Cymru. Gwenan, mae hwn wedi dod fel tipyn o sioc. Ydy ma fe, i bawb fi'n credu. Fi wedi siarad gyda hi, mae resymau amlwg gyda hi, a mae'n teimlo taw nawr amser gorau ar ôl bron 10 mlynedd fel capten. Fi personol ddim yn cytuno, fi'n meddwl dyle hi parhau, ond penderfyniad hi yw hwnna. Fydd yn diddorol i weld nawr pwy fydd yn cael ambell fi'n credu nhw falle pasio fe o gwmpas i cwbl o pobl. Dau enw mawr i fi, Hayley Ladd neu Angharad James yn personol. OK, wel, newn ni drafod mwy am y stori yma hanner amser. Ond Gwenan, nôl at heddi, yn amlwg, bydd y sylw i gyd ar Gaerdydd, nhw yw'r pencampwyr, ond maen nhw'n gwynebu tîm Wrecsam, bydd moyn gorffen y tymor ar nodyn positif. Bydden, a mewn ffordd, mae fe bach o marfer cyn gêm rownd derfynol nawr sydd dechrau mis Mai. Maen nhw wedi cael tymor arbennig o dda, chwarae teg, maen nhw wedi profi lot o bobl yn anghywir. A fi'n credu fydd e'n cyfle bach i nhw, jyst falle edrych ar cwbl o partneriaethau gwahanol, falle system bach yn wahanol hefyd. A jyst ffordd, achos oes dim byd ar y gêm iddyn nhw, jyst bach o marfer fel wedi cyn y gêm mawr yn y rownd derfynol. Gynna nhw'n ni drafod mwy yn y man, ond yn gyntaf beth am i ni glywed gan y tîmau gan ddechrau gyda Caerdydd. Mae Hannah Power wedi bod yn siarad gyda Heledd Anna. Hannah, here we are, last game of the season, title already won, so how have you approached this one? Yeah, we're approaching this as we've approached every game this season. We want to win, so we're going in, staying focused. It's great that we've already won the league, but it's not over. This game's still got to be done, so we want to win this and play the best that we can today. Yeah, how good will it to get the win to then celebrate that with the fans here today, as well as the title win? Yeah, it'll be amazing in front of the fans at the Cardiff City Stadium. You couldn't have asked for a better end to the season, so hopefully we get our win and we can celebrate even more then. Wrexham have got some strong players, threatening players. What are you expecting from them today? It's not going to be easy. No, definitely not. And we can't underestimate anybody either. So we know they're going to come out all guns blazing. They're going to want the win just as much as us. So we're expecting like a tough game, but hopefully we've practiced, we've focused this week, so that'll help us in this game. And also you're facing Wrexham as well in the cup final in a few weeks' time. So how will this game maybe set you up for that one? Yeah, I mean, we've played them so many times this season. It feels like we're playing them every week. But yeah, it's a great test today, you know, to help us prepare for that final in a few weeks' time. So yeah, it'll be good to play against them and, you know, take what we can from today to help build to that final. Yeah, maybe give the manager a few selection headaches. Good luck. Thanks for your time, Hannah. Thank you. Ie, mae'r ffeinal yna mewn ychydig o wythnosau yn gaddo i fod yn dipyn o achlysur. Ond Gwenan, llynedd Caerdydd yn ennill y gynghrair, ond cyn hynny, oedd rhaid nhw aros 10 mlynedd ers i nhw ennill y diwetha. Ffaith bod nhw wedi gwneud yna'r dwywaith yn olynol. Beth ti'n credu mae hwnna'n gweud nid yn unig am y tîm, ond yr holl waith sy'n mynd mlaen tu ôl i'r llenni yn y clwb? Mae'n dweud llawer. Yn gyntaf o ran y clwb, faint maen nhw wedi buddsoddi yn amlwg i mewn i cael chwaraewyr newydd, y cytundebau newydd maen nhw wedi rhoi nawr, ond hefyd jyst codi safonau, oddi ar y cae o ran ymarfer, a ffaith bod nhw fan hyn yn gyson hefyd, so mae hwnna'n un peth, a wedyn y chwaraewyr ei hun, maen nhw'n dweud good teams win championships, great teams retain them, a fi'n credu mae hwnna'n really bwysig. Fi'n meddwl, pan ti'n ennill un,
mae jyst yn rhoi bach fwy cymhelliant a awch i ennill un arall achos bod ti wedi cael y teimlad yna, ti moyn profi dy hunan tro ar ôl tro a codi'r safonau, a fi'n meddwl maen nhw wedi wneud yna, yn y ffordd maen nhw'n chwarae, dwysedd chwarae, wedi bod yn arbennig o dda. Yn bendant. Brennan, diolch yn fawr iawn am y tro. Reit, beth am i ni clywed gan un o ser ifanc tîm Wrecsam, mae Lily Jones wedi bod yn siarad gyda Heledd. Lily, gêm ola'r tymor yn erbyn y pencampwyr, dipyn o her ar eu tomen eu hunain hefyd, sut ydych chi'n teimlo ar gyfer hon? Dwi'n meddwl da ni cyffroes mewn am byd, does e'n byd yn rhaid ar y gemau ni. Just hapus i fod mewn a llwyfan fel ma, chwarae'n erbyn tîm gorau yn y gyngrair. Mae'n siawns dda i ni profi yn hynny eto a gobeithio cymryd 3 pwynt. A'r tymor gyntaf yn y Brif Adran Genero, sut mae'r tymor di bod i chi? Mae'n di bod yn eitha llwyddiannus, deud y gwir. Athyn ni cyflawni top 4 a dyna yr aim, dwi'n meddwl iddyn ni. Ond ia, mae'n gyffroes i gael chwarae yn y gyngrair gorau yng Nghymru, dydy, a dwi'n meddwl bod ni wedi bod eitha da, gobeithio wneud yn well tymor nesaf. Be ydy'r her fwyaf, ydych chi'n dweud, o gystadlu yn y Brif Adran yma? Mae'n safon gwell yn di. Mae'n anodd chwarae yn erbyn tîmau gorau yng Nghymru, yndi. Ond da ni'n mwynhau mwy am byd. Be ydych chi'n disgwyl gan Gaerdydd yma heddiw ta? Dwi'n meddwl bod yn gêm gystadleuol. Maen nhw'n gryf, maen nhw'n ffast. A ti'n gweld hynny'n canlyniadau oed. Just barod am y battle, really, a gobeithio nawn ni wneud yn well na dyn ni'n gwneud o blaen yn erbyn nhw. A illa roi sylfaen i chi cyn wynebu nhw'n rownd derfynol y gwpan? Yn union, mae'n fatha gêm practice cyn y gêm fawr yn y gwpan wedyn. Fydd o'n dda i cael bach o mwy o wybodaeth amdano nhw ar un peth iddyn nhw, really, ynddi. Ond really cyffroes mewn am byd. Diolch yn fawr iawn, a pob lwc. Diolch yn fawr. Lily Jones yn barod amdani felly, a ni'n barod amdani fan hyn. Your usual reminder that English language commentary is available. Ifan Gwilym is with former Wales international Katie Sherwood. Ac yn y Gymraeg, mae hyfforddwr tîm Dan 17 Cymru, Nia Davies, gyda Dylan Ebenezer. Rhawn da, croeso mawr ato ni, croeso i'r ddau dîm. Caerdydd y pencampwyr am yr ail dymor yn olynol yn ceisio ennill popeth a Wrecsam yn ceisio ennill yn ei herbyn nhw am y tro cyntaf tymor yma, yn ei tymor cyntaf yn y Brif Adran. Chwarae peder, colli peder yw'r record hyd yn hyn, a dyna'r cwpan fydd yn cael ei godi ar ddiwedd y pnawn. 2 gol mae Wrecsam wedi sgorio yn ei herbyn nhw, yn cyfle heddi i adael i marc cyn cwrdd eto yn rownd derfynol Cwpan Cymru mewn mis. Mae yna ras am yr esgid air hefyd ym Brif Adran Genero, 2 o'r chwaraewyr sydd yn y ras yn chwarae fan hyn. Yn ei gadw golwg barcud ar hwnna, Rosie Hughes o Wrecsam, Eliza Colley sydd ar y blaen ar hyn o bryd. Mae Katie Hosford o Abertawe yn y ras nhw'n chwarae. Dyma'r tîmau, felly 5 newid o ran Caerdydd o'r golled o 2 ddim yn erbyn Abertawe, Walsh, Oakley, Kehoe, Cook a Beinon i gyd i mewn. Megan Bowen ddim yma, mae wedi bod yn brysur gyda Cymru dan 19-2 a 3 newid o ran Wrecsam hefyd ar ôl ennill yn erbyn Aberystwyth. 2 chwaraewyr dymuno mis Ionawr, Olivia Fuller a Brooke Cairns. Felly cwpl o newidiadau o ran y 2 dîm yma. Fel oedd Sioned yn sôn, mae Nia Davies yn cadw cwmni fi, y fforddwr Cymru dan 17. Pnawn da, Nia? Pnawn da. Beth allwn ni ddisgwyl o Gaerdydd yn gyntaf felly? Dwi'n meddwl maen nhw'n yn chwarae'r system yma yn eitha rheolaidd. Maen nhw'n chwarae 3 yn y cefn. Falle bod nhw'n, ti'n gwybod, 4 draws canol cae, a wedyn Keown fel 10, a wedyn 2 yn ymosod gyda Colley a Oakley. Wedyn ni Wrecsam. Sut maen nhw'n stopio Caerdydd am hynny, yw'r cwestiwn iddyn nhw? Dwi'n meddwl maen nhw wedi newid y siap, felly maen nhw'n chwarae 3 yn y cefn, so maen nhw'n matcho Caerdydd yn y system. Dyna ni, y 2 dîm yn camu ar cilch na yn y canol. Cwpl o chwaraewyr yn dal yn sylw ni hefyd cyn y gêm yma. Bryn Malcolm Jones yn enw cyfarwydd yn dyfarnu ar draws Cae Cymru a'r 2 gapten yn cwrdd, Siobhan Walsh a Karen Allen. Cwpl o chwaraewyr yn dal yn sylw ni. Cwpl o chwaraewyr ifanc, beth am Lily Jones, o'n i'n clywed ni'n siarad yn gynharach ni. Mae wedi chwarae bron pob gêm, dwi'n meddwl, i Wrecsam tymor yma, a mae'n neud yn dda, mae'n ifanc, a mae'n hyderus ar y pêl sy'n rhywbeth dda i weld, felly dwi'n edrych ymlaen i gweld hi'n chwarae heddiw. Chwaraewyr Wrecsam yn y coch i gyd yn y canol. Caerdydd ar gair ola.
cyn y gêm ola hefyd. Fel o'n i sôn, digon o chreuwyr wedi cael tymhorau gwych a ras na mae'r esgydau yn mynd i fod yn un diddorol pnawn ma. Sôn chreuwyr ifanc, Michaela Cook hefyd o ran Caerdydd yn 19 wedi cael tipyn o dymor. Ie, mae wedi bod ar y fainc ychydig yn y dechrau o'r tymor, ond nawr mae wedi sefydlu ei lle yn y tîm a mae'n neud yn rili dda tymor yma a mae'n heiddi dechrau yn y tîm gyntaf. Wel, ni'n barod amdani. Gêm ola'r tymor, ond nid y gêm ola rhwng y ddau yma. Cwrdd yn rownd-derfynol Cwpan Cymru, 4 wythnos i heddi. Rownd-derfynol arall i Gaerdydd wythnos nesa. Yn Rhws y Gyngrair, y pencampwyr, bydden nhw'n codi un cwpan ar ddiwedd y gêm. Sawl cwpan bydden nhw'n codi dros yr wythnosau nesa sgwni. Y dwbl tymor diwetha, os na drebl ar y ffordd i'r brif ddinas tymor yma. Mae'n dafliad cynnar i Wrecsam y Gwenan. Harris di ymuno dyn ni yn y pwynt sylwebu hefyd. Dipyn o daith ochr y cae fyny fan hyn. Croeso ato ni. Cael y camau mewn, diolch. Da iawn, da iawn. Prawn da Gwenan. Braf cael bod ma. Bai mor bwysig yw bod Wrecsam yn gallu... Hyd yn oed os nag nhw'n ennill y gêm, bod nhw'n gallu creu argraff yn erbyn Caerdydd. Achos maen nhw wedi cael tymor anodd yn erbyn Caerdydd tymor yma. Ydyn maen nhw wedi. Yn ywedig falle tuag at diwedd y gêm. Maen nhw wedi bod weddol mewn y gêm yn y degau gynnar. Wel, nhw'n i oedi, achos mae Rosie Hughes yn glir. Seren, Wrecsam, ymysg y goliau. Bas yn ysgeilus, achos oedd na grysau coch yn cyrraedd fan yna. Nawr mae angen bod yn wyliadwrus yn y cem. Piho yn erbyn Allen, y capten. Dal i thir. O, ti'n be? Oedd na cyfle wirioneddol i Rosie Hughes hwnna. So, di jyst i codi pen hi, bys ydi actually gweld bod Chamberlain bell oddi ar llinell hi. Falle jyst mor gynnar yn y gêm, diffyg hyder, ond personol fel Blaenwraig, sy'n mynd am trio ennill y esgydair, bys ni jyst yn mynd amdani. Mae wedi cael cwpl o chnosau bach tawel Rosie Hughes, heb sgorio na chreu yn y ddwy gêm ddiwetha. Oedd wedi sgorio neu creu yn y 7 cyn hynny, falle bod yna chydig o diffyg hyder. Ni sôn ni a bod Wrecsam ddim wedi gallu creu argraff yn erbyn Caerdydd tymor yma, ond dim ond Caerdydd ac Abertawe sydd wedi stopio nhw. Maen nhw bant eto fan hyn. Rosie Hughes eto, dechrau bywiog iawn gan Wrecsam. Mae Caerdydd sy'n clyrio. A'i tro nhw i ymosod. Nawr yr asgell mae Cook yn mynd yn gyflym. Cook y dros y canol. Wrecsam yn gwneud digon. Geith Cook gyfle arall. Ie, mae Cook yn dangos ei chyflymdra fanna ac yn croesi'n dda hefyd. Felly, fel wnaethon ni sôn, mae wedi rhoi argraff ar y tîm yma a mae'n neud hynna yn y funud gyntaf o'r gêm hefyd. Dechrau bywiog, ta beth, i'r gêm yma yn stadiwm dinas Caerdydd. Cic gornel gyntaf pnawn. Mynd o blaid y tîm cartre, y pencampwyr. Caerdydd wedi cael sioc yn y gêm ddiwetha'n colli'n erbyn Abertawe. Caerdydd yn pwyso, ceisio taro. Ac yn taro'r pestyn yn y pen draw. Mae yna ras am yr esgydair hefyd, fel o'n i'n sôn pnawn yma. Felly, fan hyn, ar y blaen yn y ras yna, mae Eliza Cook ar hyn o bryd. Mae hi wedi cael 16 o goliau. Rosie Hughes a Katie Hosford ar 15 yr un. Gan fod Gwenan di sôn yn gyn ymysodwr. Bydd hynna ar feddyliau'r ymysodwyr pnawn yma, cipio'r esgydair? Bydd. Ac ar y gair, Rosie Hughes eto. Diddorol ni, a cwpl o enghreifftiau yn barod le mae Wrecsam wedi cael ychydig o le yn hanner Caerdydd. Ie, maen nhw wedi. Mae Caerdydd yn ymosod gyda niferoedd. Maen nhw yn trio pinio wingbacks Wrecsam yn ôl. Ond pan maen nhw yn ffeindio nhw, mae yna lle i Rosie pigo'r pêl fyny, a mae wedi gwneud sawl gwaith yn barod. Felly mae hynna'n patrwm dyn ni'n mynd i edrych ar, mae gweld os maen nhw'n neud hynna mwy. Ie, mae'r system ma Caerdydd, mae Wrecsam actually yn chwarae'r un fath o system hefyd, ond mae Caerdydd jyst bach fwy ymosodol. So mae'n lot o lle wedyn mewn i'r gwagleoedd mewn tu nôl a gan ddefnyddio cyflymder Rosie Hughes yn amlwg, mae'n chwarae cryfder hi a Wrecsam fel clwb fyd. Ie, Wrecsam tymor yma yn drydydd, 7 pwynt ôl Abertawe ddechrau'r pnawn sydd ail, 17 pwynt yn glir o Aberystwyth yn bedwerydd i fod yn 10. Ond wedi cipio pwynt yn ebyn pob clwb heblaw Caerdydd yn rhan gyntaf tymor. Ond am dymor cyntaf maen nhw wedi cael ym Brif Adran Genero
Dilyn ni taith nhw diwedd tymor diwetha. Dalwch ma, mae'n agos fan hyn. Ond Cerys Morgan allan yn y pen draw. Stori na diwedd tymor diwetha. Yn ennill y gemau ail gyfle i esgyn i'r Brif Adran. A goffen yn drydydd yn ei tymor cyntaf. Am siŵr byddwn nhw'n hapus da hynny. Mae'n arbennig, i bod yn competitif efo'r uchaf yn rhywbeth arbennig iddyn nhw. Nathach chi clywed gen Lily yn deud bod hi'n dal ddim yn hapus efo hynna, a mae eisiau gwneud well tymor nesaf, so bydd hi'n dda i gweld be maen nhw'n gwneud tymor nesaf i datblygu mwy. Bydd hi'n ddiddorol gweld be maen nhw'n gwneud. Dim ymhaeth am hynny, cwpl o chreuwyr wedi cyrraedd y mis Ionawr, dwy yn dechrau pnawn ma hefyd. Un gyda profiad yn y WSL. Brooke Haynes wedi bod gyda West Ham am gyfnod. Pas yn ysgeilus. Wrecsam yn gol digon o'r bêl ar y dechrau. Byddai'r hyfryd drwy'r canol hefyd, yn Caerdydd yn gweld y bygythiad. Nawr, os yna broblemau fan hyn i Wrecsam. Caerdydd ar garlam, Ciho. Drwy'r canol maen nhw'n mynd. Angen i'r golgeidwad fod allan yn gyflym. Mae'n syml, mae'n rhy syml. Oakley di taro. Rhian Oakley i Gaerdydd. Maen nhw ar y blaen. Seithfed y tymor iddi hi, ac ar ôl dechrau addawol, mae'r pencampwyr di taro. 10 munud ar y cloc. Oakley i'r pencampwyr, mae'n gol i ddim. Dwi'n meddwl nath Del Morgan yn y gol wedyn meddwl dod a wedyn stopio dod a wedyn mae'r Rhian Oakley gyda cyflymder a sydd nath i fynd o gwmpas y golgeidwad. Ond hyn ydy'r perygl efo Caerdydd yn amddiffyn gyda niferoedd llawer. Mae Wrecsam gofod tracio nôl a dod nôl i amddiffyn yn llawer gynt na hynna. Oedd yn anffodus o ran safbwynt Wrecsam yna llu o gamgymeriadau. Nath arwain at y gol yna, ni edrych yn amddiffynol dwy chwaraeiraig mynd am yr un pêl. Cennal yn cael ei dal allan o safle wedyn, a wedyn mae'n 2 erbyn 2. O'n i'n meddwl bod y coli di falle just bach rhy hwyr gyda'r pas. Wel, dyma nhw eto. Deja vu i'r dreigiau ar hyn o bryd. Oakley eto. Problemau i Wrecsam. A mae'r dechrau addawol na'n teimlo'n bell i ffwrdd yn barod. Pan ti'n amddiffyn yn erbyn chwaraewyr dda, mae angen mynd yn dim blink gallu. Os ti'n mynd i ennill y pêl, gret, ond mae rhaid i wedyn sicrhau, os ti ddim yn mynd i ennill, ti'n mynd i cymryd chwaraewyr allan, mynd nôl i'r gol yma. Fi'n credu actually oedd Del Morgan wedi gwneud dda, dath i allan yn syth, ond oedd jyst cyflymder Oakley, a wedyn, angen mynd i'r llaw jyst bach yn gyflymach, fes ni'n gweud o'r Morgan. Seren Watkins i gymryd y gic. Ddim yr ore, felly geith i ail gyfle fan hyn, Ffion Price. Wel, y bas yn hyfryd, digon o le. Drychwch ar y crysau glas yn cywio yn y canol, mae'n gyfle am ail. Wel, pa'n ydy eisiau mynd amdani? Dyna'r cwestiwn yn y pen draw, oedd gymaint ohonyn nhw, Holly Smith i mewn na. Oedd hynna'n croesiad arbennig gan Seren Watkins wedyn. Holly Smith yn bron yn cael y siawns ar y targed, ond niferoedd eto yn y bocs Wrecsam, am nhw yn gofod amddiffyn hynna'n llawer gwell. Pwysig bod yn dal i tir fan hyn. Eto Caerdydd, maen nhw'n beryglus o'r cliciau yma. Dim llawer o opsiynau. Rosie Hughes yr unig opsiwn i fyny'r cae. Ond mae yn opsiwn beryglus dros ben. Caerdydd i aros i fyny yn ei niferoedd. Watkins yn holi'r cwestiwn os ydy dacl na bach yn hwyr gan Pritchard. Mae'n teimlo fel eiliadau nerfus falle i Wrecsam, Gwenan. Fel wedys i 5 munud gyntaf, o'n nhw'n edrych yn fygythiol iawn, yn wedig lawr yr ochrau i canol amddiffyn Caerdydd, ond wedyn just diffyg cyfathrebiad beth ni'n gweud fwy nag unrhyw beth, a wedyn, llu o camgymeriadau yn y arwain lan at y gol yna ble mae pawb wastad dweud mae bach o cliché, ond wedyn mae'r 5 munud ar ôl ildio, neu sgorio mor bwysig. Cyfle bach fan hyn, os yw'r bas yn gywir, ddim yn wael. A Wrecsam, Rosie Hughes nawr de, os yna gyfle i daro nôl yn syth. Mae Hughes yn gyflym, ond Holly Smith yno. Ni wedi gweld Smith un ochr y cae yn bygwth sgorio. Stopio Wrecsam sgorio. Nath i fyna, gwaith da gan Smith. Nath i yn, dyn ni'n gwybod bod Rosie'n gallu rhedeg tu ôl amddiffyn, a dwi'n meddwl mae Holly Smith yn gwybod hynna, so mae'n yn edrych am hynna, trio
cochwyn ei rhediad yn bach mwy gynnar achos mae'n gwybod y pwysau mae Rosie Hughes yn mynd i gwneud i'r amddiffyn. Ti'n teimlo'n greulon bod yn negyddol o ran tymor Wrecsam. Mae'n mor dda i tymor cyntaf. Mae'r record yn ebyn Caerdydd ddim wedi bod yn wych. A wedi mynd yn waith os rhywbeth. Gollen o'r gêm diwethaf 6 gol 1. Dyn nhw'n eisiau gweld hynny eto pnawn yma, mae'n siŵr. Na, mae ddylfryd yw hwnna. Wedyn, os ti'n mynd mewn i gêm yn barod yn ofni. Wel, am bas oedd honna, ond y gol Gaerdydd yn barod amdani, ddim yn hollol hyderus dy'r gic. O, nawr de, yna broblemau eto. Caerdydd sy'n taro, Eliza Colley, drwy'r canol. Chydig o le, i Rhian Oakley. Oakley di sgorio, nawr yn ceisio creu. O, cic gol yw i, yn y Pêl-droed. Caerdydd yn disgwyl falle oedd hi'n gic gornel. Y safle dechrau Del Morgan rili bwysig. Mae cyflymder pyr gyda Caerdydd yn ymwysodwyr. Mae Wrecsam yn chwarae gyda'r tri yn y cefn yn angen bod yn ymwybodol. A fi'n meddwl yn person maen nhw angen, bod nhw sy'n disgwyl nhw bod yn fwy cil wedyn sy'n ôl y sgellwyr. Mae angen nhw bod hi'n oed fwy cil i stopio'r gapiau rhwngthyn nhw a gorfodi nhw allan i'r ochrau fwy. Wel, trwy'r cyfan yn ei gyd destyn o ran record Caerdydd. Mae wedi colli 2 gêm tymor yma, y 2 yn erbyn Abertawe, ond nhw bron mynd 2 flynedd heb golli gêm yn y gyngrair. Mis Mawrth 2022, a wedyn ni Chwefror flwyddyn yma, fe gollio nhw eto yn erbyn Abertawe. So nhw 35 o gemau cyngrair heb golli gêm, yn ennill 30 ohonyn nhw. Yn sgorio, mae rai fi sôn, 116 o goliau ac ildio 20. Mae hwnna'n dipyn o rediad, a jyst dangos beth yw'r her i'r Wrecsam am hynny ni, ia? Ie, mae'n mynd i fod yn anodd i Wrecsam hefyd yn tymor gyntaf yn y gyngrair, ond mae'n dangos safon Caerdydd. Ti'n gwybod, maen nhw'n gwybod sydd i ennill, maen nhw'n gwybod sydd i sgorio gyda'r stats yna. A hynna pam mae'n anodd i timau arall i torri nhw lawr, ond gobeithio nawn ni gweld bach mwy o competitiveness yn y gêm yma am y munud os ar ôl. Fi'n hoffi stats. Bai fi hwnna. Gyrch chi lot o stats. Dim gorfod. Fi'n meddwl fydd Rosie Hughes yn really siomedig o'r cyfle yna gathi. Os ni edrych arno eto, jyst cyffyrddiad gyntaf yn dod oddi ar tu allan troed i mewn i'r canol. A jyst o rhywun o safon hi sy'n gwybod sut i ffeindio cefn y roed, fydd hi'n siomedig achos os ydy'n cymryd yna yn y lle gyntaf, cymryd yna draws, bys hi yn sicr wedi bod 1 yn erbyn 1 a bys fe'n 1 yn barod. Yn cael tair wedi gwthio i fyny fan hyn gan Wrecsam. Dyn nhw ddim yn dal nôl i fod yn deg. A'r 2 dîm yn cwrdd eto yn rond ar Cwpan Cymru mewn mis. Dwi'n siŵr beth mae Wrecsam yn mynd i wneud am y mis nesaf ar ôl hon. Yn siŵr bod nhw'n barod ar gyfer Cwpan Cymru. A rond ar arall gan Gaerdydd wrthnos nesaf. Hon am fyw hefyd. Mae'n cwrdd ag Abertawe. Tlws y gyngrair. Cam sefyll fan hyn. Ond mae'n anodd mewn ffordd os y Wrecsam. Mae tymor nhw'n gorffen pnawn yma. Wedyn ni, nhw'n chwarae rond ar mewn mis. Fi'n gwybod bod nhw'n ymarfer ac ati, ond boi'n herio hynna ni, Ie, mae'n anodd i aros am ffeinal am mis. Ond mae'n bod sôn bod nhw yn ymarfer 3 gwaith yr wythnos. Byd nhw yn cael friendly games yna hefyd. So byd nhw yn ticio drosodd, ond mae'n anodd achos mae ffeinal yn rhywbeth mawr iddyn nhw chwarae, so maen nhw'n gobl yn barod amdani. Edrych mlaen at yr achlysur, rownd ar Cwpan Cymru. Yn fyw gyda ni. Byddwn ni yn Rodney Parade. Gyfer hwnna. Alla i am y cwestiwn, sori, ni a gafod ti arbenigraig o ran yn hyfforddi. So ar y degau, mae Wrecsam yn gael ei hun yn 3 yn erbyn 3 yn y cefn yn erbyn blaenwyr. Bys ti'n hapus gyda hwnna fel hyfforddwr, neu bys ti'n edrych i newid i addasu? Na ddim really. Fysa ni'n o hyd eisiau +1 dyn ni o hyd yn deud yn y amddiffyn. Felly mae unau wing-backs yn dod yn ôl ac yn mwy cil, neu 2 rhif 6. Dwi'n meddwl Lily Jones a Dickens. Maen nhw angen fel protectio'r tri yn y cefn. So maen nhw angen just cael bach mwy o siarad rhwng y tîm a gweld beth sy'n gallu weithio. Os mae un wing-back hefyd yn mynd yn mwy uchel, mae'r llall yn gofod dod yn mwy difn. Ond dyma nhw eto, yn mentro o bellter. Ddim mor bell a hynny ar yr olwg gynta. Chamberlain yn y gol ddim yn poeni gymaint a hynny, ond Cara Jones yn mynd amdani ac eto, ni'n gweld Wrecsam yn cael lle. A Cara Jones yn mwy uchel wedyn, hyd y wing-back ar y ochr chwith. Ac mae'n dangos pan mae'r wing-backs yn gallu mynd yn uchel, maen nhw'n gallu dod o rhywbeth i'r gêm. Ond maen nhw'n gwybod bod yn bach mwy
like, protective yn y cefn. Os maen nhw yn mynd i mynd mlaen, mae'n angen fod support yn y cefn. Wrecsam yn camu mewn. Eto. Maen nhw'n rhoi gêm i Gaerdydd fan hyn. Fy chi'n oedi weithiau pan mae'r bil yn mynd nôl am ddiffynol. Chydig o am eich i gamgymeriad. Felly mae dyna pam ni'n poeni, ond Cook yn benderfynol yn y canol. Rhediad da. Yw'r bas yn ormod. Na, mae dal yno. Oakley sy'n cadw ddi fewn. Cymorth yn cyrraedd hefyd. Wrecsam yn ôl. A mae Oakley yn chwilio tipyn o le lawr y dde hefyd. Mae Oakley yn gyflym, dyn ni deud hynna yn barod, ond mae hynna yn perygl i Wrecsam, a mae'r wing-backs yn gofod dod yn ôl, a chi'n gweld eto 3 yn erbyn 3, a yna'r problem sy'n gen Wrecsam ar y funud. Cwarter awr di mynd, gol i ddim. Mae'n gêm fywiog yn y brif ddinas. Ddim yn cwyno am hynny. A'r adar gleision yn erbyn y cochion. A'r gleision a'r fantais. Eto o'r cefn. Sawl gwaith ni'n gweld hynny. Yn barod, Walsh y capten. Mae Walsh yn fygythiad, mae Smith yn fygythiad, mae Caerdydd yn fygythiad yn y bôn. A da chi'n gweld y amddiffynwyr yn dod fyny i Corneli. Yna cic cornel gyntaf sydd wedi fynd i'r bocs. Ond dwi'n meddwl mae'r croesiadau gallu bod yn bach well o cicio Corneli Caerdydd. Ond gobeithio wneud hynna gwella. Hwna'n dipyn o dacl gan Walsh, a ddim yn dal nôl. Mae yna un gêm arall di gorffen gyda llaw. Ni wedi bod yn cadw golwg ar hon yn uwch gyngor Lloegr. Manchester United a Lerpwl yn gyfartal 2 gol yr un. Fi'n gwybod bod Gwenna'n gyda diddordeb mawr yn hon. A ti? Dwi wedi bod yn cadw dim diddordeb o gwbl yn y gêm yna. Wel, ar ôl bod 1 gol lawr, fi'n hapus, ond fi actually wedi gweld gol mewn o, oedd e'n dda iawn, so. Ath Lerpwl ar y blaen, wedyn nath Manchester United ar y blaen o 2 gol 1. Lerpwl yn taro nôl o Smotyn gan Salah, felly mae'n gyfartal. Diddorol. Na ddim gweud mwy na hynny, am hynny. Am Arsenal ar y brig, na i jyst orffen ar y nodyn yna. Wrecsam ar ergyd yn isel. Cwarter awr di mynd, Lily Jones yn ei chanol i. Mae'n mynd eitha cystadleuol. Bydd Wrecsam yn hapus ar hyn, bod nhw'n colli, mae'n od, bod nhw'n colli, ond bydd nhw'n hapus da'i perfformiad hyd yn hyn? Dwi'n meddwl mae Caerdydd wedi cael cyfleon mwy na Wrecsam. Eto, ti'n gweld, mae Rhian Oakley yn rhoi pwysau arno pan maen nhw yn mynd ymlaen. Eto, Oakley yn dawnsio heibio. Yn hamddenol, braidd, Cook i Gaerdydd. Digon yn ôl gan Wrecsam. Wrecsam yn dal i tir. Ond yn ôl dawi. Fi'n meddwl os oedd hynny'n falle gêm cwpa neu gêm ble mae pwyntiau yn really bwysig. Fyswn ni'n barod yn personol di newid siap o ran Wrecsam. Ond gan bod dim byd mewn ffordd ar y gêm, mae'n werth trio pethau newydd, mae'n amlwg moyn wneud hynna. Mae yna ormodydd o le i Gaerdydd, nwedig mewn tu nôl, dim lot o pwysau ar y pêl. Mae nhw wedyn jyst syrthio nôl tipyn bach. Ond fel wedi si, mae'n werth ceisio ar pethau newydd pan sy'n pwysau arnyn nhw. Wrecsam yn mynd i orffen yn drydydd, dim byd yn mynd i newid hynny, 7 pwynt o fwlch rhwng nhw ac Abertawe ar ddechrau'r pnawn. Abertawe yn cwrdd ac Aberystwyth pnawn yma, gemau ola y penwythnos, a dim goliau yn y gemau eraill digwydd bod, felly dim newid o ran yr esgyd air, newn ni sôn am hynny yn gyson hefyd i atgoffa chi, Eliza Colley a Rosie Hughes yn y ras, ac mi oedd hi'n ras unwaith eto, ond war e teg, Cerin Chamberlain allan yn gyflym i Gaerdydd. Mae yna perygl o Rosie wneud hynna. Di amddiffyn Caerdydd ddim yn gallu switch off achos mae yn rhoi y perygl yna o gallu rhedeg tu ôl. Yn union fel mae Rhian Oakley wneud iddyn nhw hefyd, felly mae'n syml yn y ddau amddiffyn. Ti'n gwylio Rosie Hughes, jyst y ffordd bod ni'n chwarae ar ysgwydd amddiffynau golaf, so Walsh to, a mae wastad yn gamblo. Gwy'n bod hwnna'n rhywbeth really bwysig. Wel, mae yna gymaint o le yn y canol fan hyn i Kehoe. Eto. Yn edrych yn Ffion Price ma nhw, ond y bas ddim yn gywir y tro yna. Price yn fygythiad hefyd i Gaerdydd. Dyma ni eto. Safle dechrau da, maen nhw'n gweud am gol geidwad yn y safle yna.
maen nhw'n gofod neu hynna, maen nhw'n gwybod mae yna cyflymder yn y dau tîm, felly maen nhw'n gofod bod o hyd yn switched on a gwybod lle i ddechrau, a os maen nhw'n gallu dod allan i roi pwysau ar y striker. Crosodd fach, Cook, just yn cyflymu pethau yn achosi problemau i Wrecsam fan yna. Dwi'n meddwl mae Cook wedi bod yn egniol iawn yn y dechrau. Mae'n dangos bod eisiau bod ar y pêl a yn gallu creu pethau dda hefyd. Sgoriodd i yn rownd gynderfynol. Cwpan Cymru yn erbyn Abertawe. Dyn nhw'n gallu taro fan hyn eto. Maen nhw wedi taro. Maen nhw gam sefyll. Cam sefyll. Yn Caerdydd yn meddwl bod hi'n ddwy. Frion Price. Ni sôn yn gynharach bod hi'n beryglus. Dyma hi'n torri mewn o'r dde eto. Fe mor agos oedd hon. Agos iawn, byddwn i'n gweud. Fi'n meddwl bod nhw'n anlwcus dros ben, os fi'n onest. A ti'n gweud o'r blaen, mae mis tan y gêm rownd terfynol. Fi'n credu fydden nhw'n gwneud lot o gwaith o ran edrych ar y goliau. Mae yna llwyth o agweddau hyn o'n barod o fewn y 20 munud gyntaf. A fi yn meddwl mae lot o fe yn dod lawr i meddylfryd. Personol, pan ni'n chwarae fi siwr ni ar un peth, chwarae lan yn erbyn tîmoedd neu chwaraewyr oedd falle well wedi cael bach fwy o lwyddiant. Ti'n moyn profi dy hun? Pan chi'n rhewyd i fel na, allwch chi weld, sy'n credu bod y Caerdydd yn hapus. Yn gweld hwnna, anyway, bod hi'n agos ofnadwy. Mae yna oedi fan hyn. Nath hi'n ddau orffen, ond eto, be byddai'n poeni chi, o dwy na. Nhw'n gwbl glir yn y canol. Neb yn dod nôl at y golau i trio amddiffyn o. Maen nhw yn gofod bod yn bach mwy positif i trio ennill y pêl. Dwi'n meddwl maen nhw'n gwylio'r pêl a gwylio chwaraewyr Caerdydd mwy na actually respondio i'r pêl sy'n cael ei rhoi mewn i'r cwrt cosbi. Licen ni gweld nhw jyst yn fwy gorfforol, yn fwy dyn. Mae nifer o gwedd mae Caerdydd yn cael, mae'r blaenwyr, mae Cio ac yn y blaen wedi cael amser i hyn o'i troi. Just bydd yn dyn, bydd yn problem, bydd yn nuisance, bydd mewn gwynebau nhw. Ti'n gallu chwarae gyda'r holl systemau a mae pobl yn neud y gêm yn rili gymleth fi'n meddwl weithiau. Just neud y gêm yn syml, gweithio'n galed, neud y basics yn dda iawn. A fi'n credu hwnna yw'r un o'r prif pethau yma angen i Wrecsam dod nôl i wneud. A fydd hwnna'n helpu gyda'r meddylfryd wedyn, bod nhw ddim yn teimlo bod nhw'n falle mor bell tu nôl Caerdydd, achos maen nhw ddim. Maen nhw jyst angen bod yn bwy positif a mae'n dechrau gyda'r gweddau syml. Phoebe Davies yn paratoi ddod nôl ar y cae ar ôl yr oedi bach na. Mae wedi bod yn benwthnos prysur arall. Cofiwch am uchafbwyntiau i ddod nos lun ym hanner awr 9. Caerdydd yn cyflymu pethau fan hyn unwaith eto. Maen nhw'n bygwth. Maen nhw'n clyrio. Keynes sy'n o'r chwaraewyr newydd. Basfach dwt yn mynd nôl. Fel o'n i'n sôn gyda llaw, nos lun uchafbwyntiau. Wedyn ni'n nos Ferched bydd yr ail ddarllediad eto. Dim eto, achos ail ddarllediad yw e. Chi'n gwybod fe fi'n trio sôn. Mae fel arfer ar nos Fawrth, ond mae Cymru'n chwarae Kosovo ar nos Fawrth. Felly bydd uchafbwyntiau o honna ar ôl y fuddugoliaeth gampus yn erbyn Croatia. Am Gwenan, ni wedi clywed gan Gwenan, ni wedi clywed wrth y tîd ni am y coeddiad am Sophie Ingle yn ildio'r capteniaeth. Pawb wedi cael sioc, ond be neidio hynny? Mae'n sioc yn enwedig ar ôl un gêm yn y camp yma. Falle bod i fel 4-0, ond fi'n hapus yn edrych. Ond falle mae'n canolbwyntio ar sut mae hi'n chwarae, ac yn rhoi siawns i rwy'n arall a hi canolbwyntio ar sut mae hi'n chwarae, falle. Ond bach o sioc heddiw i clywed y newyddion yna. Ond mae dal yn rhan masif o'r tîm, ac yn dal ni'n o'r leaders o'r tîm enw felly bydd hi dal yn neud i swydd yn dda iawn, dwi'n meddwl. Mae'n dipyn o bwnc, digon i'w drafod, ond mae Caerdydd yn ymosod fan hyn, Cook unwaith eto, croesiad yn siomedig. O'n i'n sylwebu gyda ni a Gwenan, a pam chi'n sylwebu ar Dîm Cymru, chi jyst yn enwi yr enwau profiadol na, pan chi'n mynd Jem Evans, Hayley Ladd, chi'n mynd i Ingle, Anghara James, Fishlock, mae'r profiad, mae'r cnywyllu yna. Mae Rhian Wilkinson mewn safle eitha ffodus yn dod mewn i reoli'r tîm yma. Ydy, maddi, a mae'r chwaraewyr talentog iawn yn dod trwyddo hefyd, a dyna beth yw'r cydbwysedd ti moyn. Ond nag yw'n neis cael... Mae Sophie Ingle wedi bod yn captain 83 gwaith. Mae hwnna'n fwy na mae 99% o'r carfan yn mynd i cael mewn capiau ty beth. Mae'n i cael i'r profiad yma jyst yn camu'r ochr i fod yn help a cymorth i'r person nesaf. Fi wedi siarad gyda wedys i, fi ddim yn cytuno gyda Wrecsam. Mae hi, ond mae'n penderfyniad hi. Mae jyst y person mwy o hyfryd a mwy o proffesiynol. A mae'n jyst chreu rai gofri
un o'r greuon heb-os. Ie, falle nildio'r gapteniaeth, ond dal yno i Gymru na'r peth pwysig. Mae Lauren Price yn gwylio hefyd, rhywun sydd wedi mynd o'r byd pêl-droed i'r sgwar bocsio. Braf gweld hi'n gwylio fan hyn hefyd. Gornes fawr yn dod fyny cyn bo hir iddi hi. Dalle dychmygu byddai'n braf gweld hi ar y sgwar bocsio yn ganol y cae fan hyn rhyw ddwrnod. Os ni'n mynd mor fawr o hynny. Hwna'n dipyn o ddigwyddiad, ond ie, mae'n ornes fawr ar y ffordd i hi, ond gwylio'r ornest yma, mae hi yn y gornel goch. Mae'r Wrecsam yn gornel las Caerdydd. Ie, ar y blaen o'r bwyntiau ar hyn o bryd. Rydym wedi cael y KO na eto. 6-1 yn y gêm ddiwetha. Caerdydd i chwarae 4, ennill 4 yn erbyn Wrecsam. Mae un o'r rheini yn plws y gyngrair. Mae wedi cael y gorau o'r gemau. O, nawr de. Chydig o oedi, ond Caerdydd yn gwneud yn dda. Wrecsam yn pwyso. Mae wedi pasio allan o'r cefn yn dwt fan hyn. Mae'r symudiad yma yn gorffen fel fyna. Mae'r symudiad yma yn gorffen. 5 yn rhywun di mynd. Gol i ddim yn y brif ddinas. Mae rheolwr yn yr chri hapus. Ian Derbyshire. Camera tu ôl, dim yn camera ni hwnna gyda llaw. Mae yna rhyw gyfres yn dilyn Wrecsam o gwmpas y lle yn ôl y sôn. Welcome to Wrecsam. Fi wedi clywed. Fydd Wrecsam yn rili hapus o'n y ffordd, maen nhw'n positif, fi'n joio'r ffaith maen nhw'n positif, maen nhw'n gwasgu'n uchel, a maen nhw'n creu problemau, mae Caerdydd yn stryglo ar y deg a i ddod allan. Mae unrhyw chreunig yn gallu bod yn dda gyda amser ar y pêl. Pan ti gwasgu nhw, nhw'n wedi gweld pa mor dda maen nhw wedyn, ond mae just os maen nhw yn dod allan o'r pres yna, wedyn mae Wrecsam mewn trwbl mawr fel ni wedi gweld, neu maen nhw'n ennill lot o'r ail peli, ac yn amddiffynol angen bach fwy o cysondeb a siap. Ei gym yn ei fynd yn y hanner cyntaf. Golian y Bari yn yr un rhyngddyn nhw a Met Caerdydd. Dim golian y ddwy gêm arall. Wrecsam pwyso eto. Caerdydd yn gwneud digon, ond allan nhw'n gwneud mwy na hynny. Nôl deithi. I'r cochion, Lily Jones. Dan bwysau. Yn cadw meddiant. Gwaith da. Dan Jones hefyd. Gifad nawr. Reit yn y cornel. Eisiau ennill cic gornel o bosib. Seren Watkins yn clyrio. Caerdydd gyda lle lawr y dde. A maen nhw'n gweld hynny. A Wrecsam wedi gwthio fyny. A maen nhw'n waith amddiffynol i wneud. Pas ddim yn gywir, felly dim problem o ran yr ymwelwyr. Maen nhw'n bod yn positif fan hyn. Y dreigiau. Ie, dwi'n meddwl mae Wrecsam, mae'r pêl yn mynd i edrych am Rosie Hughes, a wedyn mae jyst angen bach o cymorth o dan y pêl, dwi'n meddwl, efo'r dau sy'n chwarae yn y rhif 10, i helpu hi. Falle mae'n nhw'n gallu gwneud bach o mwy o rhediadau i'r asgell i helpu hynna. Dwi'n meddwl mae'n jyst yn uniongyrchiol i'r streicer gyntaf, a mae'n angen meddwl am rhywbeth gwahanol. Gwaith gwych gan Ciho fan hyn yn rheoli. Ac yn darganfod Fion Price. Uchelgeisiol wedyn ni dar ergyd, ond mae'n gallu taro nhw o fyna. O, ydy. Sdim lot gyda troed dde well na hi yn y gyngrair. A'r ffordd mae'n gallu creu, mae gwasanaeth hi'n arbennig o dda, fydd hi'n siomedig. Nath hi just tynnu ar draws yna. Bydd Cio yn siomedig iawn, achos nath hi rediad arbennig o dda o hanner munud cyn. A os oedd y pêl jyst i cael ei roi yn syth lawr y llinell, bys i bendant i fod mewn, ond edrych am y pêl lletraws yn lle a'r cyfle di fynd. Mae Cio wedi creu argraff tymor yma. Eliza Colley, dyma prif sgoriwr y gyngrair. Sy'n mynd weddol dawel, ond am gyfraniad oedd hwnna. Y bas yn hyfryd at Price unwaith eto. Nawr mae'n ras, a mae'n ffyddiog mewn ras. Wrecsam wedi gwneud yn dda yn amddiffynol i fod yn deg. Lily Jones sydd nôl lan. Ni'n gweld i un pen y cae yn ymosod, yn awr ar gwaith amddiffynol. Ie, dwi'n meddwl mae Colley yn neud yn dda. Wrecsam, mae'n gwyro, mae'n beryglus, mae dal yno problemau fan hyn. Cook i Gaerdydd yn taro'r bar. O'ch chi'n gweld y bêl na'n troelli tu ar gol. Cook ar ergyd, mor agos. Ond, dim digon agos, taro'r postyn. Mae'r bygythiad yna yn amlwg gan Gaerdydd.
Ergyd arbennig gen Cook fanna, mae chi'n gweld o'n cyrlio, a chi'n meddwl mae'n mynd mewn ond mae'n hitio'r postyn, ond maen nhw yn datblygu i ffindio'r asgell. O'n i yn mynd i deud o Cowley yn mynd yn mwy dwfn, edrych am y pêl, a wedyn maen nhw'n edrych am y asgell, a mae'n gweithio iddyn nhw. Maen nhw yn croesi'r pêl yn dda iawn Caerdydd, ond anlwcus fanna gen Cook. Credu os oedd y gol 2 metr bellach nôl, fes yna top bins. Oedd hi bron a fod yno. Reit yn y top bins. Hoffi'r term yna. Caerdydd. A'r meddiant. Watkins yn ôl. Gyda Cerin Chamberlain. Erbyn hyn. A'r glaw wedi ymuno gyda ni fan hyn yn Stadiwm Dinas Caerdydd, ac eto nhw sydd trwy'r canol, ond ddim wedi gallu rheoli, mae'n drosedd hefyd. Karen Allen, y capten. Dwi'n meddwl hynna be mae Wrecsam yn gofod edrych am yn bach mwy ydy'r y 2 canol cae yn y rhif 6. Yn edrych am y 10 yn symud mewn i'r llinell blaen gen Caerdydd, a maen nhw'n gofod tracio'r rhediad yna. A maen nhw angen checio'r shoulders nhw'n bach mwy o hynna. Wel, golgeirwr allan eto. Ac yn angen bod y peniad ddim yn hollol hyderus, di Caerdydd ddim yn gwastraffu amser fan hyn. Y tîm cartre yn ceisio gwrth ymosod. A Wrecsam nôl. I fynd yn grys y coch yng nghanol y cae. Rebecca Pritchard yn mynd am yn ôl hefyd. Dennis Morgan, golgeidwad allan. Mae'n ffordd gyda Lerpwl, dyddi fa. Ni o'n sôn wrthai yn gynharach. Yn brysur, yn amlwg. Ond fan hyn, mae Caerdydd nôl ar meddiant. Mae Watkins wedi bod yn amlwg yn y munudau diwetha hefyd. Kehoe. Am yn ôl. Wel, ddim am y tro cyntaf, mae'r bas na. Ddim yn y bas mwy gofalus wedyn ni ni. Maen nhw'n gofod edrych ar ôl y pêl llawer mwy. Os maen nhw yn mynd i bygwth a mynd i trio chwilio am Rosie Hughes, maen nhw'n gofod bod yn mwy daclus gyda'r pêl. Just cicio ei ffwrdd yn colli meddiant, a mae Caerdydd yn mynd at y gol eto, felly maen nhw'n gofod bod yn llawer mwy daclus gyda'r pêl. Mae hi angen neud mwy i fi ddo, sori. Fel, mae yna 2 ychlesu nawr yn y 5 munud diwetha, ble mae un o'r chwaraewyr canol cae di pigo lan y pêl. A mae jyst yn edrych, dwi ddim yn gwneud unrhyw symudiad i redeg mewn sy'n ôl, gan ddefnyddio cyflym dydi gyda'r holl cae. Mae hi'n mynd i ennill y ras 100%, so mae jyst angen bod falle yn meddwl un symudiad o flaen. Peniad pwysig dros ben gan Rebecca Pritchard i Wrecsam. Yna broblemau fan yna. Caerdydd ddim yn gwastraffu amser, boed un dafliad neu cic gol. Nhw ddim yn gwastraffu amser, Power yn lledu at Price. Price. Teg at Oakley. Mae wedi cael un, mae yn fygythiad tua'r de, ond cic gol fan hyn, y glaw yn disgyn nawr. Yn Stadiwm Dinas Caerdydd, glaw man, glaw mawr, maen nhw'n dweud, ond eto Oakley. Mae'n achosi pob math o broblemau. Ydy, a mae'n dda gweld i'n chwarae yn mwy gyson nawr. Mae wedi cael anafiadau trwy'r gydol y tymor yma, felly mae wedi dechrau dangos mwy cyson bod hi yn dechrau llawer mwy. A chi'n gweld y strengths sydd gen i ar y tîm, ac mae'n cosio Wrecsam eitha llawer o problemau ar y funud. Mae wedi cael ei rybuddio, achos mae wedi sgorio 2 waith yn erbyn nhw. Yn y fuddugoliaeth fetha 6 gol i 1. Price sy'n croesi am groesiad, am gyfle o'r honna i Eliza Colley. Gwych gan Gaerdydd, neu gwych gan Price falle dylen ni ddweud. Hi nath greu'r cyfan fan yna, bron ar blat i Colley hefyd. Campus gan Price. Just y ffordd oedd wedi denu Jones mewn fyna, just sgil bach, a wedyn fel ni wedi dod i arfer, y gwasanaeth mewn i Colley. A fi ddim siomedig, fi credu chwarae teg Alan falle jyst i wneud just digon ar eiliad olaf, just bach o cyffyrddiad, just i roi Colley off. Wrecsam, Rosie Hughes, bygwth, Hughes. Gorchod y bêl, man y gymorth yn cyrraedd, digon o grysau coch wrth ochr y Cwrt Cosby. Ddim coet digon cywir at Rebecca Pritchard. Os mae Rosie Hughes yn mynd i'r asgell, mae rwy'n yn gofod
sort of ffilio mewn fel striker. Oedd nhw yn cyrraedd yna yn y diwedd, ond dim digon gyflym. So, os mae Rosie yn mynd i safle wahanol, mae un o'r digs yn gofod mynd mewn i'r like, the striker role, achos mae angen bwgwth amddiffyn mwy os mae hi yn mynd i symud. Mae'n siŵr bod nhw wedi dysgu tipyn tymor yma, neu a gyffredinol Wrecsam. Faint mae nhw wedi dysgu, felly mae'r toriad yn y tymor, os chi'n gwrando gartref, ddim yn gyfarwydd o'r gyngor, 8 tîm, maen nhw'n rhannu'r tymor wedyn ni, felly mae'r 4 uchan chwarae gilydd. Felly, yr wythnosau diwethaf, maen nhw wedi bod yn chwarae Caerdydd ac Abertawe yn gyson. Faint bod nhw wedi dysgu yn yr wythnosau yna, bod nhw'n colli'r gemau yna? Ie, a mae'n dangos y safon, a dwi'n meddwl, o'r gyngraedd, yn enwedig efo Caerdydd a Abertawe. A hynna beth maen nhw eisiau gwneud ydy datblygu a mynd yn well, a chwarae'r tîmau yma, yna sut maen nhw yn mynd i dysgu. Ie, diolch yn neis i colli yn erbyn nhw, ond gobeithio blwyddyn nesaf, bydd nhw'n gallu gweld beth yw'r safon i trio ennill y gemau yma. A dwi'n cymaru'r safon am eiliad, ond mae fel Merched Cymru, pan maen nhw'n grŵp A, Cyngor y Cenedloedd yn erbyn yr Almaen, Gwlad yr Ia, Denmarc ac ati yn colli gemau. Nawr ni'n gweld nhw'n erbyn Croatia. Falle oedd e'n boenus ar y pryd, o falle bod wedi helpu. Ie, definitely. Mae'n anodd chwarae y tîmau mawr o hyd. Ond, maen nhw'n dangos nawr. Maen nhw wedi chwarae Almaen a pobl fel yna, USA a pethau fel yna. So, a nawr, gobeithio maen nhw'n dysgu a gallu adio hynna i'r gêm. A wedyn, gobeithio pan maen nhw'n mynd nôl i grŵp A, wneith nhw dangos sut maen nhw'n gallu ymdopi gyda'r tîmau o safon uchel. Wel, mae'r profiad yna'n mynd i fod yn allweddol, achos dyle bod Cymru'n ennill grŵp, dyle bod nhw'n dod trwy'r play-off gyntaf, a wedyn ail play-off, maen nhw'n mynd i cael un o'r tîmoedd sydd yng Nghyngrair Annog. Gobeithio fydd e'n rhywun falle fel y Czech Republic, ond falle fydd e'n rhywun fel Lloegr, neu Sweden, neu Ffrainc, neu rhywun o'r safon yna. So mae'r profiad yna yn sicr, maen nhw'n gwybod bod nhw'n gallu cystadlu. Mae fe ydyn ni nawr yn gallu rhoi stamp i'n hunan ar y gêm a bod yn fwy ymwysodol. 10 munud i fynd fan hyn, Caerdydd yn pwyso unwaith eto, Michaela Cook eto. Wel, mae yn gecrydd, Cairns braidd yn anffodus, un o'r chwaraewyr newydd, Brooke Cairns, nath ymuno yn Wrecsam. Ie, ni'n gweud braidd yn anffodus. Mi oedd hi'n gecrydd, fi'n credu ni. Ie, mae jyst mynd i'r ffordd i, a stopio yn stond fanna. So mae'n cyfle arall i Caerdydd. A dwi'n meddwl Cook sy'n amcymryd hwn, sy'n diddorol, achos mae Ffion Price ar y pitch hefyd, so rwy'n arall yn cymryd y free kick yma. Cwpl o goliau tymor yma i Cook. Mae'n edrych o fod i'n mynd am y gol hefyd. Dim am heiath bod i'n mynd am y gol. Syth mewn. Cook sy'n dathlu yn y glaw yn y brif ddinas. Dros ben Derith Morgan. Bydd y gol geidwad yn siomedig. Ond dwi'n Caerdydd ddim yn poeni am eiliad. Michaela Cook yn dathlu a'r pencampwyr yn gyfforddus. Mae'n ddwy i ddim erbyn hyn. Ie, dyna pam mae'n cymryd y cic gosod yma, achos mae'n gallu gwneud hynna. Gwybod be oedd hi'n neud, mae yna cyrl ar y pêl, Delith ddim yn gallu gwneud yn byd am hynna. Falle fysa hi'n gallu symud yn bach, mwy gyflym, symud i thraed, ond mae'n cic o safon uchel. Fel wedodd ni, a mae'n dweud y cyfan y ffaith bod hi'n cymryd dros Ffion Price, achos mae hi fel arfer yn arbenigo. Ond mae'n neis i hi cael bach o gysadlaeth nawr, achos yna'n chwip o ergyr y ffordd yn crymanu mewn i'r cornel bellach. Dwy ddim nawr. Caerdydd yn taro ar ôl 5 munud. Ers hynny, mae'n Wrecsam wedi bod yn gwneud yn iawn heb agos gol Caerdydd gymaint o hynny, ond mae wedi bod yn dal i tir, ond nawr 2 ddim. Bydd y pencampwyr digon hapus da hynny. A ni sôn am Cook cyn y gêm, a bant nhw unwaith eto. Dyma hi, gwych gan Cook, os na gol arall i Gaerdydd, ond mae'n taro Oakley yn y pen draw, os rhywbeth, falle bod yna ffordd i gilydd ni. A eto, maen nhw ddim yn cael eu marcio. Yn y postyn pella yna, maen nhw'n 2 cyn i amddiffyn Wrecsam fod yna. Maen nhw'n gofod edrych tu ôl ar check the shoulder, fel maen nhw'n deud. Ac amddiffyn y llawer gwell na hynna, nath nhw cael get away with that one. Lwcus bod i ddim yn dair fan yna, achos oedd Oakley yn dod mewn. Croesiau gwych gan Cook i fod yn dig. Oedd. Mae gwahaniaeth mawr i fi rhwng y ddau tîm yn amlwg yn y meddylfryd, ond yn y dwysedd chwarae ar bêl, oedd hi ar bêl.
A chi'n gallu gweld, jyst y ffordd mae chwaraewyr Caerdydd yn gwneud o rediadau mewn i'r cwrt Cosby, a mae chwaraewyr Wrecsam methu hyd yn oed cadw lan gyda nhw, a maen nhw angen just checio'r rediad, bod yn fwy gorfforol i stopio nhw wneud y symudiad yn lle gyntaf. Munudau ola yr hanner cynta, a mae'n gwbl gyfforddus o ran y pencampwyr. Unwaith eto, Caerdydd yn glep, Seren Watkins yn rheoli pethau yng nghanol y cae, geith y Pêl yn ôl hefyd. Yn gyflym, pa ma nhw yn cyflymu pethau. Ddim llawer o atebion gan Wrecsam. Watkins a Cook yn cyfuno. Bydd hi'n ddiddorol i gweld os mae Wrecsam yn newid siap am hanner amser. Mae'r system yn gallu gweithio gyda'r wingbacks yn dod nôl a 2-6 efo'r bocs yn y canol cae. Ond Mae'r ras unwaith eto, Gaerdydd allan eto. Mae'n glanio'n garedig i gris coch. Dyna'r newyddion da. Eto pa mae Caerdydd yn cyflymu pethau. Crosedd fan hyn. Dyn nhw'n dal nôl. Yn bendant, nid yma'n tro cynta, ni'n gweld Ceren Allen, captain Wrecsam ar y llawr. Dyw hi ddim yn dal nôl i fod yn dig. Ie, mae hi di arfer a yn siwtio lot o'n well mewn 4 yn y cefn gyda Duran, mae Duran ddim ar gael. A maen nhw wedi creu gwahaniaeth yma. Fi'n cofio gwylio'n tymor diwetha a meddwl, na amddiffynol, dyn nhw'n mynd i stryglo tymor yma. Yn codi lan yn erbyn y safon bach yn well. A chwarae teg, dechrau tymor, ond nhw'n gampus partneriaeth arbennig rhwng y ddwy yna, ond fi ddim yn meddwl bod e'n siwtio cryfderau hi fel amddiffynraig i ddod allan i'r right-sided centre-back. Chamberlain yno eto yn gynnar. Mae'n camu fyny. Mor gyfarwydd gweld Gaerdydd ar draws gemau ar bob lefel. Ni'n disgwyl llawer mwy gan Gaerdydd ar ddim yma, ni? Ie, mae o hyd yn uchel. Dych chi'n gwybod hynna gen Karen Chamberlain o hyd yn neud hynna. Mae'n darllen y gêm yn dda iawn. Oakley eto ar dan ar hyn o bryd. Gol arall iddi pnawn ma yn herio Wrecsam unwaith eto. Caerdydd drwy'r canol iddi bron glanio i coli. Mae'n arbediad pwysig gan Delyth Morgan. Dal ddim yno. O ran Wrecsam nawr maen nhw'n gallu clyrio neu cic gornel fydd i Cio yn y canol hefyd. Ie, Oakley eto yn creu. Ac ie, y Pêl gen Cio, y shot gen Cio yn syth at Delyth Morgan. Mae'n dal yn gofod wneud y safio fo. Ond ie, falle os oes wedi gallu mynd yn bach i'r corneli, fes wedi cael llawer mwy o look. Dyma nhw'n dod eto, Caerdydd yn pwyso ar ddiwedd yr hanner cynta. Bach yn fler yn y canol. Wrecsam yn clirio, Rebecca Pritchard yn Seren Watkins. O bellter, yn gwylio. Delyth Morgan, y tro yma, yn y man cywir. Mae'n cael hanner cynta prysur, Delyth Morgan. Ie, mae yn. Chi'n gwybod bod Caerdydd yn mynd i roi opsiwn o seithi o pellter neu yn trio cyfuno a mynd yn agos at y Pêl. Maen nhw'n gallu gwneud y ddau. Mae Seren Watkins wedyn yn ergydu o pellter ac yn creu problemau. Price eto ar gic gornel. Edrych bod yna lawio mewn yn y canol. Does dim chwiban. Oedd Oakley yn ei chanol i. Cic gornel fydd i. Dwi'n chi'n olfan un eto. Edrych bod yna law yna. Ie, falle, ond mae ciciau cornel yma mynd at y posting agosa o hyd. Ti'n gwybod, falle fyddwn nhw'n gallu newid y system yna'n bach. Ond ie, eto mae Seren Watkins yn mynd drosodd i cymryd y cic cornel yma, felly gweld sut mae'r croesiad yma'n edrych. Ie, le bydd hon yn mynd, sgwn i. Ti'n meddwl bod Caerdydd yn cynnyddu'r pwysau ar ddiwedd yr hanner cynta. Peniad arall mewn i'r gol. Y capten Siobhan Walsh. Mi oedd hi'n dod, nawr mae Walsh di taro, mae'n dair i Gaerdydd. Y pencampwyr yn rheoli yn llwyr fan hyn, erbyn hyn. Ond wedi troi'r sgriw ar ddiwedd yr hanner cynta yma. Y ciciau cornel yn cynyddu, y pwysau yn cynyddu. A mae Walsh di taro eto. Ie, mae Walsh, mae pawb yn gwybod beth mae Walsh gallu gwneud o set pieces. Mae'n dda yn y awyr ac eto yn dangos bod ni'n cael gol gan hedio'r Pêl mewn. Yes, mae'n
rhoi pwysau pan yma na cicio cornel achos mae'n dda fanna. Ond eto, Pêl mynd mewn i'r postyn agosaf a mae'n neud y rhediad yna a mae'n mynd syth o blaen neu dros Delyth Morgan yn y gol. Ie, Olivia Fuller oedd yno ran yr amddiffyn i Wrecsam. Pan mae'n frwydr gorfforol, am hwnni, chi angen dal eich tir, ond haws dweud na gwneud. Ie, yn enwedig pan yma Welsh yn neud y rhediad o dwfn hefyd. Mae yna bach o momentum yn mynd yn y rhediad ac y naid yna. Ond ie, fel amddiffynwr, chi'n gofod bod yn llawer mwy corfforol i amddiffyn y rhediadau ac opportunities mae Caerdydd yn rhoi iddyn nhw. Bydden nhw'n aros am y chwiban ola a'r hanner yma. Bydd Wrecsam yn falch clywed y chwiban mewn cwpl o funudau byddech chi'n tybio. 5 munud diwethaf, mae'n teimlo fod Caerdydd jyst i codi'r tempo. Ie, maen nhw wedi, ac maen nhw yn rhoi pwysau ar amddiffyn Wrecsam. Mae'r tempo wedi codi hefyd, a ar ôl un gol, maen nhw'n mwy hyderus. Maen nhw drwyddo eto, digon o amser, digon o le gan Ciho. Mae'n y gam sefyll, yn stopio'r cyfan yn stond. Ie, mae Wrecsam yn gwybod bod nhw'n ofalus efo hynna, achos maen nhw wedi cael un neu ddau o cam sefyll, ond chi'n gweld y threat sydd tu ôl amddiffyn. Os maen nhw'n aros onside, mae Caerdydd yn mynd i mynd trwyddo llawer mwy, so mae Wrecsam yn gofod edrych ar hynna. 9 munud yn cael ei ychwanegu, 1 funud fach fan hyn ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. Walsh sgoriwr y drydedd yn ôl at y gol Gaerdydd. Mae nhw'n rheoli nawr. Di ennill 4 allan o 4 nebyn Wrecsam tymor yma. Mae hynny'n mynd i fod yn 5 allan o 5. Un o'r un llws y gyngor. Mae nhw'n cwrdd eto yn rownd derfynol Cwpan Cymru. Mae rhaid cyfaddau. Sy'n se holi pwy'r ffefrynnau clir o ran hynny. Dwbl tymor diwetha gan Gaerdydd. Os na trebl tymor yma. Mae nhw'n cwrdd ag Abertawe penwythnos nesaf. Fyw gyda ni eto ar sgorio. Llws y gyngrair. A dechreuon i'r pnawn yn sôn am yr esgyd air Nia. Sy'n mynd nhw'n disgorio. Wrth i ni cyrraedd yr hanner. A Caerdydd ar y blaen. Y rheolwr digon bodlon. Oakley ddechreuodd y cyfan ar ôl 5 munud. Michaela Cook yn neud un ddwy. Ar ôl 37 o funudau. A wedyn i'r capten Walsh ar drydedd. Y peniad pwerus o'r gic gornel. 2 gol, triffwynt, os na drebl hefyd i Gaerdydd tymor yma. Dyna'r gobeth i'r tîm yma. Nedwch yn dda ar hyn o bryd. 2-0 ar yr egwyl. Diolch yn fawr i Nia a Dylan am y tro. Felly dyma canlyniadau eraill y prynhawn ar hyn o bryd. Mae'n ddisgorong Aberystwyth ac Abertawe wedyn yn y 4 isaf y Seintiau Newydd ar y blaen o gol i ddim yn erbyn Pontypridd, ac mae hi'n yr un rhwng y Bari a Met Caerdydd ar hyn o bryd. Reit, fi'n genfigenus iawn o Heledd Anna nawr, achos mae hi gyda un o fy hoff athletwyr i o Gymru. Mae hi yng Nghymru, y boxiwr, ac un chwaraewr Caerdydd a Chymru, Lauren Price. Lauren, it's so nice to have you here watching the game as a former Cardiff City player, of course. What have you made of that first half, which is great for Cardiff? Yeah, brilliant half, 3-0 up. I missed the first goal, but the second goal, you know, free kick, wonderful goal. And yeah, like you said, hit the crossbar as well. And Wrexham, I don't think they've had a shot on target, so yeah, Cardiff playing really well. And how nice will it be to get to celebrate the title win with the fans here at Cardiff City Stadium? How special will that be for Cardiff today? Oh, it's brilliant, you know, great support as always coming out, you know, Cardiff City very close to my heart as well. It's great to see the girls got support here, and like I said, they're showing off their talent today, playing wonderful. And am I right in saying that you were part of the Cardiff City team to win the title back in 2013 and beat Wrexham? What are your memories of that day and that season? Yeah, 2013, that seems like a long time ago now. But yeah, I remember playing on this pitch, beating Wrexham, lifting the trophy, and then going to Champions League in Bosnia. So great memories. I've played on here for Wales as well, international level. So yeah, like I said, great memories. Yeah, and they're going for the double this season, of course, or the treble, maybe if they get all the cups as well. But let's turn to your current career then, boxing. You've got a fight coming up, a huge fight coming up, your 7th professional fight. How have you found the last 2 years of professionalism? Yeah, I really enjoyed it. I feel like, you know,
each fight I've stepped up, and this is my toughest opponent to date. You know, she's a legitimate champion going in there against unified world champion, but you know, turning over as Olympic champion, I wanted to move fast, and I believe I get that win. So I'm over the moon. You know, the amount of tickets I've sold and the support I've got coming from my Welsh fans, and I can't wait to put on a show. How special will it be to fight in Cardiff as well, and even more special if you win to become the first Welsh female boxing champion? Oh, it'd be a dream come true, you know. I've said when I turned over pro, I said I want to fight for world titles, I want to become a Welsh legend, and I want to bring big-time boxing back to Cardiff. And this fight, you know, it's a great fight to be made, and I'm really looking forward to it and really excited. Yeah. Do you hope to be able to box here at the Cardiff City Stadium one day, maybe? Do you know what? I said earlier, you know, it'd be great. You know, this is my first outing as world champion, and if I can get the fans on board and, you know, sell this out, like I said, it'll be a night, you know, they'll top everything and be a dream come true. Well, good luck for that fight on May 11th, and it's lovely to have you here. Diolch, Lauren. Thank you. Thank you very much. Thank you. O, mae mor cool na gywio phob lwc enfawr I Lauren yn erbyn Jessica McCaskill yn yr ornest yna ar yr unfed ar 10 o Fai. Gwenan, ti'n fan o boxo? Ydw, ie, fi'n gobeithio mynd. Mae'n dibynnu ar tîm ysgol fi os maen nhw mewn rownd fel Cymru neu ddim, ond os ddim, benda fyddai'n mynd. Wel, nath I roi black eye fi unwaith, achos oedd I arfer chwarae centre half, nath I ddim ffonio fi pa becso. Nath I arfer chwarae centre half I Gymru yn amlwg, a ni'n chwarae lan yn erbyn ni'n ymarfer, nath I roi big elbow fi yn y llygau. Oedd hi mor feisty pryd ni a mae'n nawr. Oedd hi'n chwaraewraig da? Oedd, ie, chwarae teg, gyflym corfforol. So, falle, weithiau bach ddi-hyder yn agor allan o'r cefn gyda'r Pêl, ond na, oedd hi'n dda iawn, corfforol iawn. A ddim piti I weld hi'n symud ymlaen, ond drycha beth mae hi'n neud, a jyst yn dangos pan ti'n gyda breuddwydion, cer amdani, a mae'n neud gymaint I Gymru ac I ferched ifanc Cymru hefyd. Ie, mae wedi bod mor special. Dilyn gyrfa Lauren hyd yn hyn. Reit nôl at y gêm yma, Gwenan, beth oedd dy argraffiadau di o'r hanner cynta yna? Ie, o'n I bles gyda'r 5 munud gynta, dechreuad, a wedyn, yn anffodus, pethau jyst dechrau cwmpo I Wrecsam, o'n i'n meddwl oedd y gol gynta jyst I dod ar adeg anghywir, a dath o llio gamgyrniadau. A ers ni, Caerdydd jyst yn reoli popeth, y tempo, a I fi yn person, mae yna gwahaniaeth frawr yn y dwysedd chwarae, a oedd I ar y bil, ac ar y bil, rhwng y ddau tîm, ond y meddylfryd, ti'n gallu gweld bod Wrecsam jyst, fi'n edrych I fi fel maen nhw'n ofni tip bach. Okay. Caerdydd ar y blaen o 2 gol I ddim, newn ni gael cipolwg ar y gol gynta. Rhian Oakley, Gwenan, benestri o'r gol yma. Ie, jyst yn gweld cwbl o chwaraewyr Wrecsam diffyg cyfathrebiad yn cael ei dilyn mewn, a wedyn, ti'n gweld, mae Del Morgan dod oddi ar y llinell, mor gyflym mae'n gallu. Gallu hi wedi darllen e'n gynharach, falle, a wedyn, ydy hi'n gallu mynd i'r llawr, ond fi credu falle cyflymder Oakley yn twyllo hi, ond mae hwnna'n dod, mae'n 4 yn erbyn 2 fyna o safbwynt am ddiffynol Wrecsam, so mae angen nhw edrych ar just pethau sy'n mynd o le, faint o le maen nhw'n rhoi I Gaerdydd yn y lle gyntaf, sy'n achosi problemau cael nhw yn y sefyllfaidd yna. Ie, mae mosod Caerdydd bendant wedi bod yn ben tost I amddiffyn Wrecsam. A wedyn ni Gwenan, gaethon ni'r ail gol yma gan Michaela Cook. Oedd hon yn diffyn o gicrydd yn gaddi. Oedd, y chwarae ti, oedd hi'n really agos cyn, gath hi Ergyn dod oddi ar y postyn. Just y hyder I cymryd yna, hyder yn y dathliad hefyd, oedd hi'n llawn heiddi'r fath o dathliad, just y ffordd mae hi... Ti'n gallu gweld bod hi'n ymarfer yna, yn sicr. Y ffordd mae'n redeg lan. O'n I moyn gofyn, beth am y dechneg mae hi wedi iwso I gymryd y gicrydd? Ie, wel mae'n cross, really, rhwng dod gyda tu fewn y troed a fel clymani yn llwyr, ond gyda'r bach o'r fel y knuckleball techneg, oedd Ronaldo wedi dod mewn, mae fe bach o hanner y reina. Ti'n gallu gweld dyna pan mae'n symud a twyllo Del Morgan yn yr awyr. Ond mae'n sicr yn ymarfer yna, ddi'n heiddi y cyfle I cymryd o'n i'n teimlo dros Fion Price. A beth o'n i'n leco, Fion Price oedd y gyntaf I fynd I dathlu gyda hi hefyd, oedd hwnna'n neis. Dath y drydedd gol wedyn, just cyn hanner amser. Pwy arall, ond Siobhan Walsh, Gwenan, I ni wastad yn gallu dibynnu arni hi yn y fath yma o sefyllfa. Ie, maen nhw'n edrych amdani hi yn gyson nag nhw, a oedd hi wedi cael penni ar cwpl o nhw, falle just diffyg pwer. Be fi'n really hoffi yw just awch I cael ar draws y postyn gynta, I curo'r amddiffynraig fan hyn, a just yn cael y cyffyrddiad bach wedyn I cyfeirio fe nôl at y postyn bella, oedd Del Morgan gyda dim gobaith, ond eto safbwynt Wrecsam rhywbeth ti'n gallu ysgoi, ble mae'r person ar y postyn yn neud y swydd. So, fi'n really hoffi'r ffaith maen nhw wedi bod yn really positif heddiw yn y system chwarae, a maen nhw wedi gwasgu'n uchel.
Ond fi credu fydden nhw'n dysgu lot yn amddiffynol. Mae'n lot gormod o wagleoedd ar hyn o bryd. Yn bendant. O Gwenan, diolch yn fawr am y tro. Fel i ni wedi sôn, dyma yw diwrnod ola'r tymor o ran y gyngrair, ond dydd Sul nesaf rown derfynol tlws Adran Genero rhwng Caerdydd ac Abertawe. Caerdydd yn gobeithio wneud y dwbl penwythnos nesaf. Mae hwnna'n fyw dydd Sul nesaf am 5 o'r gloch yn fyw ar-lein. Ond mae heddi'n diwrnod special iawn i glwb Pêl-droed Caerdydd, a mae yna 2 berson special iawn yn cadw cwmni nawr i heledd. Oes wir, mae Tia Richardson a Mike Thomas Caerdydd yn cadw cwmni fi. Mike, I'll start with you. You've been a part of this club since the beginning, haven't you? So how special is it to see the girls lift the trophy for 2 seasons running? Well, it's very special. I mean, they start out at the beginning of every season with hopes and ambitions and all excited, and to have worked so hard and to have achieved it twice, it's not by fluke, it's hard work. So I'm absolutely thrilled and extremely proud. And what does it say about the hard work that's been done behind the scenes at Cardiff City here as well? Well, that's what people don't see, is the graft put in by the coaching staff and the girls themselves, you know, week in, week out, 3 nights a week they're training, plus the game on the Sunday. You know, it's a commitment, it's a real commitment. And I can only emphasise how proud I am of that effort that they put in, and now they're reaping the rewards. Yeah, the final game of the season, Tia, it's going to be nice to be able to lift that trophy in front of the home fans here. Yeah, it's going to be very exciting actually. It's my first time lifting the trophy at Cardiff City, so yeah, I'm extremely proud of all the girls and all the staff included. Yeah, and your return to Cardiff City this season, obviously an injury wasn't what you were hoping for during the season, but how is that knee injury going in the rehab? Yeah, obviously 9 weeks ago, obviously I did a knee injury. It was a tough one to take, because phase 1 went well for me. Obviously unable to play phase 2, but rehab's going well now in the 2nd week, and obviously it's a long rehab, but it is what it is. Yeah, and well, we're looking forward to seeing you out back there as soon as possible. And with the final game of the season, there's a cup game as well. There's 2, there's a trophy game and a cup game to come. Mike, how special will the treble be for Cardiff City? Well, it's sort of dare to dream stuff, isn't it, really? I mean, we came close last year, only a Tia Richardson inspired Cardiff Met spoiled the party for us, and Cardiff Met beat us in the trophy final. But we've got to go into every game fancying our chances to win. I think we're the best team in the league, and I think, you know, to beat us, you've got to have a really good day. Yeah, well, you've seen how good Cardiff are in this first half, Tia, and how determined are you as players to get that treble this season? Very determined. Obviously, myself, obviously, I'd love to see the girls lift the treble this year. But also for the girls, they really deserve it. I mean, it's been a phenomenal season for them. They've done it once, obviously, so they're going to get the league today. Every other game now is the cup final, so yeah, hopefully we'll get the 3. Tia, Mike, thanks for your time. We'll let you get out of this rain because it's coming down quite heavy now. Thank you. Thank you very much. Ie, diolch Heledd i ni gyd. Gyda'r ambarel desper o'r ecmas fan hyn wrth ochr y ca. Reit, Gwenna, mae wedi bod yn wythnos fawr i dîm rhyngwladol Merched Cymru. Mi ddi Croatia o 4 gôl i ddim. Nawn ni drafod hwnna mewn munud, ond o'n i'n sôn cyn y gêm, Sophie Ingle, wel, y newyddion yn torri bod hi'n mynd i gamu lawr fel capten Cymru. 9 mlynedd hir, wel, mi wedi bod yn capten am 9 mlynedd, a bod wedi dod yn bach o sioc. Reolwr newydd, penod newydd, teimlo fel o bosib yr amser iawn i gamu lawr, os ydy hi'n ystyried wneud y penderfyniad? Ie, fi credu bod wedi bod yn meddwl am cwbl o fisoedd, so oedd hi'n teimlo taw nawr yw'r amser gorau. Fi credu oedd hi'n meddwl o ran ymgyrch newydd a'r ffaith bod reolwraig newydd. Oedd e'n sioc i bawb pan nath Gemma Granger cael y swydd yn Norwy. Oedd hi jyst yn teimlo fod symud ymlaen nawr gyda ymgyrch newydd, taw dyna pryd oedd yr amser gorau. Fel ni'n gweud, a fi'n credu llawer arall, ddim yn cytuno, achos mae hi wedi arwain Cymru mewn ffordd mor dda, jyst yn fyr o 10 mlynedd, 83 gêm fel capten. Mae hwnna yn anhygoel. Fi'n methu glir o pa mor anodd yw i cael 1 cap dros gwlad ti, i wneud yn gyson wedyn cwbl o weithio, ond i arwain gwlad ti, jyst dangos pa mor special yw hi fel chwaraewraig. Yn bendant. Fel nes i sôn, oedd gêm cynta'r ymgyrch yn erbyn Croatia nos Wener ar y cae ras. Cymru'n ennill hwnna o 4 gôl i ddim. Ni'n mynd i gael cibolog ar y goliau i gyd. Ac Gwenan, hwnnw oedd y dechreuad perffaith i Rhian Wilkinson. Oedd a dechreuad perffaith i'r gêm fyd, achos gol gynnar wastad yn helpu jyst i setlo'r nerfau. Y ffordd nath nhw cymryd y goliau jyst y cyffyrddiad gan Fishlock, fel safon, uchaf. A wedyn, pobl fel Gemma Evans fan hyn, gath hi, wel, 2 assist fi'n credu. So,
Fi credu o'n nhw'n bles iawn yn y ffordd nath nhw'n chwarae. Maen nhw'n dod off cyngrau cenhedlaeth galed iawn yn erbyn tîmoedd yn y grŵp A. Her hollol wahanol nawr fan hyn ble maen nhw'r ffefrynnau, maen nhw'n cael gweld mwyafrif o'r pêl. A fwy o her yn ymysodol, nhw'n gallu symud chwaraewyr Croatia allan o le. A fel ni'n gweld y ffordd nhw'n cymryd nhw'n llawn hyder. Rachel Rowe yn nghanol popeth. Oedd yna anodd iawn dewis chwaraewyr y gêm, os o'n i'n onest. O ti ddim yn siŵr pwy ddewis? Na, es i gyda fishlock achos yr ystadegau, ond oedd Rowe bach yn anlycus. Ond hyfryd i gweld chwaraewyr arall ar y score sheet hefyd. Pobl fel Angharad James yn cyfrannu, rhywbeth yw gêm hi hoffwn ni gweld yn datblygu. A hi fydd y captain nesaf, pwy oer? Fi'n meddwl bod hi'n un o'r rai dylse bod yn sicr un o'r enwau mwyaf i ddod ato fe yn personol. Mynd nôl at nos Wener, nes ti sylwi unrhyw beth yn wahanol am Gymru o ran? Oedd e fel sy'n nhw'n marw gyda bach fwy o ryddid nag oedd e yn erbyn Croatia? Fi'n credu, achos maen nhw yn cyngrair, maen nhw'n chwarae yn erbyn grŵp o tîmoedd nawr sydd yn mynd i bod falle yn eistydd nôl lot fwy, so mae'r her lot yn haws yn y modd yna o ran sdim gymaint o problemau amddiffynol gyda nhw. Ond mae rhaid nhw wedyn delio gyda'r tîmoedd sydd mewn low block, a mae'n anodd, rhywbeth ni wedi stryglo gyda, ni'n teimlo fel oedd falle bach fwy o symudiadau, ond nhw bach fwy fluid yn yr ymosod na ni wedi gweld o dan Granger yn personol. Maen nhw'n teithio i Kosovo dydd Mawrth. Ni'n mynd i gael cipolwg ar y tabl o ran y sefyllfa yn y grŵp. A Gwenan, pa mor bwysig yw e bod nhw'n adeiladu ar y fuddugoliaeth yna dros Croatia? Holl bwysig, achos Ukraine sydd yn mynd i bod y rai sydd yn herio'r mwyaf. So Mae'r tri uchaf yn mynd i mynd trwyddo i gemau ail gyfle, ond mae'n holl bwysig bod nhw'n ennill y grŵp. So mae cael 6 pwynt o'r ddau gêm gyntaf, a mynd i adeiladu'r momentum, cymryd pwysoddi arnyn nhw, a maen nhw wedyn gallu adeiladu mewn i'r gêm Ukraine yna gyda llawr fwy o hyder. Ac fe fydd holl uchafbwyntiau y gêm yna yn erbyn Kosovo a'r Esbydorec nos Fawrth am 6 o'r gloch. Rhaid Gwenan a'i adael i ti fynd nolan i'r pwynt sylwebu ni'n barod am yr ail hanner fan hyn yn y brif ddinas. Felly nôl a ni at Dylan ni a Gwenan. Diolch, Sioned. Caerdydd yn barod. Wrecsam yn cael gair bach yn y cylch yn y canol. A'r capten, Ceren Allen, yn ysbrydoli cyn dechrau'r ail hanner. Sa'n siŵr am ysbrydoli, jyst broli falle sydd angen ar bawb. Dwi'n mynd edrych chi, mae'n edrychach ar y llifoleiadau ar y brig, a chi'n gweld y glaw yn dod lawr fan hyn, a dwi'n gweld y glaw yn disgyn yn ddim byd newydd yn ne Cymru, yn enwedig dros yr wythnosau diwetha yn Dewi. Fe ddaw'r haf rhywbryd. Mae'n siŵr yn diwedd y tymor sy'n agosau fan hyn, ond digon i ddod. Gêm ola'r tymor, ond nid y gêm ola rhwng y ddau dîm yma, achos bydden nhw'n cwrdd mewn mis yn rownd-derfynol Cwpan Cymru. Felly fydd yr hael wedi cyrraedd erbyn hynny, gobeithio. Gobeithio. Ni a Davies i cadw cwmni i fi. Dim wedi newid, disgwyl unrhyw beth yn wahanol, neu dim wedi newid o ran eilyddio, disgwyl unrhyw beth yn wahanol gan Wrecsam yn yr ail hanner? Wel, sut ydych chi'n gweld nhw'n sort of setio fyny, mae'n edrych fel bod Wrecsam wedi mynd i 4 yn y cefn. Mae'n edrych fel 4-3-3 nawr, ond nawr wedi gweld sut mae hynna'n datblygu, ond dwi'n meddwl mae hynna'n rhywbeth sensible mae Wrecsam wedi meddwl i wneud, achos oedden nhw yn cael trafferth gyda 3 yn y cefn. Na'i rheolwr nhw, Steve Dale. Oedd e benodi nôl ym mis Tachwedd, 2021. Ni'n sôn am y tywydd, lle sicrhau chi bod criw sgorio'n arbenigwyr o ran y tywydd. Y Caerdydd yn pwyso eto glaw yn Aberystwythoi yn y gêm yn erbyn Pen y Bont. Caerdydd yn bygwth, Wrecsam ddim yn clirio. Phoebe Davies nôl at Morgan yn y gol, 3 i ddim i Gaerdydd. Oakley, Cook a Walsh ar goliau. Cyntaf ar ôl 5 munud yn unig, yr ola reit o'r ddiwedd yr hanner cyntaf yna. Nod addawol yn y canol o ran Wrecsam, ond mae'n sôn dyn ni ar ddiwedd yr hanner cyntaf yna, pa modd Caerdydd yn codi'r tempo. Ond edrych yn beryglus dros ben. Cam o'n i'n dibynnu be mae Caerdydd eisiau gwneud yn yr ail hanner mas, sy'n eisiau mwy o goliau. Wel, ma nhw yno iddyn nhw sy'n nhw eisiau ni. Ie, a ti'n gweld, mae Ffion Price yn dal i mynd yn uchel, a mae'n wing-back, ti'n gwybod. So, dyn nhw'n mynd i stopio, mae'n enw sicr. Ond, mae'n anodd i Wrecsam. Be maen nhw'n gwneud, ydyn nhw'n mynd amdani a trio dod nôl i'r gêm, neu ddim trio concedio mwy. Ti'n gwybod, maen nhw wedi newid siap, ond, nhw'n ni gweld be di tactegau nhw yn yr ail hanner yma. Be bydde ti'n gwneud? Sut ti wrth ochr y cae yna?
Wel, maen nhw wedi newid siap sy'n rhywbeth dwi'n meddwl sy'n well. Cael 4 yn y cefn yn sefydlu nhw'n dipyn bach. Maen nhw'n cael 1 extra, ti'n gwybod, fel ti'n deud, +1 yn y cefn, sy'n helpu. So gobeithio mae hynna'n helpu, a mae yna 3 ac y rhif 10 wedyn yn ymosod pan maen nhw'n cael y siawns. Maen nhw'n ymosod. Fan hyn, Caerdydd. Hynny yw. Bach yn fler. O lan yr ymosodiad, yn allan eto, maen nhw'n mynd Ciho. O'r Caerdydd yn reiddiol. Yn teimlo fel tywydd, maen nhw'n cael glawn y Caerdydd yn amlwg yn dyn nhw. Teimlo bach yn oerach, mae Caerdydd dal i fynd. Am felly lygad yn troi tuag at y dyfarnwr yn edrych am gic rydd. Wedi gadael y chwarae i fynd, Bryn Markham Jones yn y symudiad yma. Wrecsam ddim yn gallu clirio ar hyn o bryd. Nôl y daw i unwaith eto. Ond o dan bwysau. Dros y glas na, yn gwthio fyny. Pawb y blaw, gol Gaerdydd Chamberlain yn hanner Wrecsam o'r cae. Ac eto nôl mae'n mynd at y gol Gaerdydd. Morgan yn gwneud digon. Sdim ffordd allan ar un o bryd ni, e? Na, ti'n gwybod, mae Caerdydd yn rhoi y pwys ymlaen. Mae Wrecsam yn cil ac yn amddiffyn, ond dyn nhw'n clirio'r pêl digon dda. Dyn nhw'n rhoi trwy'r pêl i ddim cael y pwysau yn gyson. Ond pan maen nhw yn clirio, dwi'n meddwl falle yna bydd y tacteg i edrych am y counter-attack. Ond eto, fel nath Gwenna'n deud yn y hanner gyntaf, trio ffindio traed Rosie Hughes, a Rosie Hughes yn neud mwy, fysa yn help. Ar y gair at Rosie Hughes. Keynes nawr, creu llew hun. Mae Ergyd ddim yn argyhoeddi. Ond Brooke Keynes un o'r chwaraewyr newydd nath gyrraedd y mis Ionawr o ran Wrecsam. No, maen nhw wedi cael allan o'i hanner ei hunain o'r diwedd. Ond o'n i sôn Rosie Hughes yn cael fflach bach o Rosie Hughes yn y symudiad diwetha yna. Dickens, Keynes eto, mentro bellter. A'r dyfarnwr yn gadael i'r chwarae barhau. Dyn ni weld eto. Trosedd? Ie, dim yn cael llawer o'r pêl fanna, really. Mae'n cael mwy o'r chwaraewr na'r pêl, ond y dyfarnwr yn neud ei penderfyniad. No, Bryn Markham Jones, fel ni'n gweud, ysdi gael y cyfan i lifo ar y dechrau yma. Ran y ddau dîm, felly, ond ni'n cwyno gormod am hynny. Dwi'n siŵr os bydde'r capten, Siobhan Walsh, yn cytuno chwaith. Mwy o law yn Ne Cymru. Ond ni'n gyfarwydd o hynny. Wrecsam gyda'r meddiant. Hughes wedi cael cyfle o flan gol i ychwanegu at ei chyfanswm yn y gyngrau'r tymor yma. Oakley wedi cael un. Mae hi ar dan ar un o bryd Oakley. Ymysg y goliau ers y toriad yn y tymor. Bant o hi unwaith eto. Ble mae'n glanio? Wel, ddim yn glanio yn garedig. Cio sy'n glanio ar lawr. A Wrecsam yn clirio o'r diwedd. Ond yw Rosie Hughes yn gallu achosi problemau fan hyn. Chamberlain yn dwt tafod fydd i Wrecsam. Mae Gwenna'n Harris di ail ymuno dyn ni. So mae'r steps na mynd. Gwenna'n lan y lawr o'r ochr y cair top yr eisteddle. Wel, lift oedd e tro yma. Ac oedd e'n araf iawn, mae'n rhaid fi gweud. So sori bod fi mor hwyr. So fi gwasgu'r botyn tair gwaith. Wedi cyrraedd erbyn hyn. O sgiliau yn y cefn. Phoebe Davies. Falle bod yna wers o ran defnyddio'r grisiau hefyd Gwenna'n. Dim o lift. Fi ddim actually o na fi yn gofio mae'r grisiau. Tele fi wedi. A o'n i'n stuffio fi hunan gyda protein bar a ffordd lan. So falle'r grisiau bys yr peth gorau i wneud hefyd. Fi'n cofyn y gêm Cymru yn erbyn Iwerddon, digwydd bod, a defnyddio'r lift. A nath y lift stopio ar un adeg, a chi'n mynd, chi'n ddechrau feddwl. Ti'n ofyn? Gallai hyn fod yn broblem. O'n i'n poeni mwy am y rhaglen. Ni'n sôn am gemau eraill, Honlen i fod yn sôn amdano, a Wrecsam yn sydyn, yn creu bach o le yn y canol. Ydyn nhw'n gallu adeiladu fan hyn, Caerdydd yn Caerdrws yn glep, a Oakley yn ceisio gwrth ymosod. Mae wedi bod yn fygythiad cyson. Pnawn ma, y bas ddim yn wael chwaith, coli drwy'r canol. Os na gyfle i brif sgorio yn y gyngrair, mae'n fler, ond dyw Eliza Coli ddim yn poeni am hynny. Gol arall i Coli, 17 am y tymor. Yw'r esgyd air ar y ffordd i Coli. Mae'n beder i ddim fan hyn. Ie, dwi'n siŵr be oedd Del Morgan yn meddwl. Yn dod allan, dwi'n gwybod mae'r pas trwy yn beryglus, ond hefyd mae tu allan y bocsau ac mae'na sort of
tangle rhwng y amddiffynwr a Delmor, gan a wedyn mae'n hawdd i Eliza Colley wedyn. Ie, fi'n cytuno. Fi'n credu, os ti'n dod, mae'n ti'n cymryd pawb allan o'r sefyllfa yna. Falle oedd hi jyst yn pryderu achos bod Caerdydd wedi cael gymaint o fydd mewn tu nôl yn y hanner gyntaf. Oedd hi jyst yn ceisio cymryd cyfrifoldeb. Ond, ie, wrth allan y gêm edrych arno fe nôl, fi'n siŵr fydd hi'n. Fi'n really joio'r ffaith bod y chwaraewyr nawr i gyd yn gwybod ble mae'r camerau hefyd. A mae hwnna'n hilarious, ond mae hefyd yn dangos datblygiad y gêm. Achos, blynyddoedd yn ôl, doedd dim camerau yn ddod, ond mae jyst yn hyfryd i nhw nawr. Maen nhw'n cael gweithio ar y dathliadau yma. Mae'n rhan mawr, so mae'n bwysig bod nhw'n mwynhau'r elfen yna'r gêm. O'n i'n mwynhau gweld y dathliadau. Aros i weld yr eilyddio. A dyma'r penderfyniad. TJ Dickens yn gadael o ran Wrecsam. Annie Small sy'n dod ymlaen yn ei lle. Chwaraewr nath ymuno ym mis Ionawr. Mae wedi bod gyda Academy Gymdeithas Pêl-droed yn y gogledd. Rosie Hughes yn cael ei eilyddio. Oedd hi ddim yn disgwyl hwnna o bosib. Hughes, wel dim esgyd air o ran Rosie Hughes, felly Amber Lightfoot sy'n dod ymlaen yn ei lle. Chwaraewr ifanc y tymor diwetha. Mae wedi sgorio yn erbyn Caerdydd tymor yma, Amber Lightfoot. O'n i'n bron dweud bod nhw'n cadw Rosie Hughes ar gyfer y rownd derfynol, am y mis tan rownd derfynol Cwpan Cymru, felly fi'n amau bod nhw'n gwneud hynny. Oedd hi'n edrych bod ni'n gyfach y sioc fyna, cael ei elyddio ni, e? Ie, wel, i fod yn onest, y hanner cyntaf, dwi'n meddwl nath i cael ei perfformiad gorau, ti wod. Oedden ni siarad am hi ddim yn symud digon. Neu falle, mae gen i anaf, dwi'n siŵr, ond achos bod hi yn erch yn eitha sioc di dod ffwrdd, dwi'n meddwl mae hynna yn gywir. Ond ie, ddim y perfformiad mae hi, ti gwod, efo enw hi amdan ar y foment, felly ie, tynnu ffwrdd. Roi siawns i Amber Lightfoot ar y cae. Ond na'r peth, ni ddim yn gwybod beth sy'n digwydd oddi ar y cae. Falle bod na anaf bach achos o'n i'n nodi yn gynharach tair gêm nawr. Dwi ddim wedi sgorio na creu gol, ond oedd wedi sgorio neu creu yn y 7 gêm cyn hynny. Felly dwi'n bendant ddim fel Rosie Hughes, y rhediad bach yna. Ond rhediad cryf arall gan Gaerdydd fan hyn, oedd angen bod yno. Olivia Fuller oedd yno i glyrio o ran Wrecsam. Caerdydd yn bygwth unwaith eto. Michaela Cook sydd wedi dal yn sylw ni pnaw ma. Mae wedi ennill cic rydd mewn man pryglus. Mae wedi sgorio'r sefyllfa mae'n barod. Ie, ti'n gwybod, mae'n bob man. Mae eisiau'r pêl, mae'n hyderus ar y pêl, a pam lai ar ôl sgorio gol mae wedi yn y hanner cyntaf. Felly ie, mae'n dda i gweld ie. Ie, mae'r ddau Ffion Price yn edrych fel bod hi'n cymryd hon yn lle Michaela Cook. Ie, mae Ffion Price yn mynd reit. Trofi yw i nawr, a Price yn mynd amdani. Mae yn beryglus, ond Delyth Morgan yn gallu gwylio honna a mynd yn bell dros y bar, ond mae'n 40 munud mewn i'r ail hanner. Mae'n hollol gyfforddus i Gaerdydd ar hyn o bryd. Fydd Cook ar yr un nesaf. Os o'n i wedi sgorio fel hwnna, o'n i arfer cael... Os o'n i wedi sgorio ar un gyntaf, wedyn mae hi'n... nôl i fi nawr, sori. Price wedi cael y cyfle. Cynion ysgeithir arall, ys gan o'n gic rydd arall. Seren Watkins, gyflym yng nghanol y cae, traed cyflym. Twy llodrus hefyd. Caerdydd yn adeiladu yn gryf unwaith eto. Opsiynau Bobman ar hyn o bryd. Price eto. Yn mentro eto. Ac yn methu eto. Ie, Price, dyn ni'n gwybod beth mae'n gallu neud. Ti'n gwybod, mae wedi creu 11 blwyddyn yma, dwi'n meddwl. Rhywbeth fel yna, anyway. Ti'n gwybod, dyn ni wedi sôn am faint o dda mae thrwyd chwith dde hi. A felly mae yn gallu neud o, ond ie, mae'n asistio mwy na sgorio, ond ie, nath hi trio cael cyfle wedyn. Ie, hi sydd wedi creu mwy yn y gyngrair tymor yma. Ffion Price. A'r pencampwyr edrych yn gyfforddus. Dyma'r rheolwr, Ian Derbyshire. 2 gêm yn wedi colli tymor yma. Gollon nhw'n 1 gêm tymor diwetha. 2 gêm yn y gyngrair. Y 2 yn erbyn Abertawe. Ac yn cwrdd yn rownd derfynol clws y gyngrair yn erbyn Abertawe. Wythnos nesaf yn fyw eto ar sgorio Seren Watkins yn edrych am y bas berffeth. Yn gwell yn Wrecsam. Fan hyn, mae'n gyfforddus iawn i'r adar gleision ar hyn o bryd. Siobhan Walsh yn ôl at y golgeidwad. Chamberlain. O ran Abertawe, mae'r Abers yn cwrdd os mae'n ar term. Maen nhw yn Aberystwyth
ar hyn o bryd. Mae'n gyfartal, mae'n di sgôr ar hyn o bryd yn y gêm yna. Hwb i ferched ifanc Aberystwyth. Mae Aber wastad yn ein dda iawn yn Mae Aberystwyth wastad yn ein dda iawn yn erbyn Abertawe. Maen nhw fel maen nhw rhyw fath o bogey sides. Maen nhw wastad yn pigo lan pwyntiau. Maen nhw jyst dod o dan croen Abertawe fi'n credu. Hwna sydd i ddod wrthnos nesaf, di sadwn hynny yw. Hwlffordd yn mynd am Ewrop, Bai Colwyn yn ceisio aros yn uwch gyngred Cymru, a dyma ni di Sul nesaf. Tua 5 o gloch? O, dim tua 5 o gloch, 5 o gloch. Caerdydd yn erbyn Abertawe, y gêm ddarbu yn y rownd derfynol. Caerdydd di ennill y bencampwriaeth. Maen nhw'n rownd derfynol clws y gyngred. Maen nhw'n rownd derfynol Cwpan Cymru. Abertawe wythnos nesaf. Wrecsam yn rownd derfynol y Cwpan, o ran Cwpan Cymru. Mynd am y treble. Swyn yn gallu stopio nhw. Gol-geidwad Dennis Morgan yn dod allan. Oedd pawb yn edrych am y lliman. Diddorol, felly byddai Coli ddim yn cam sefyll. Wel, oedd na. Dacl fach hwyr fyna o bosib, ond Caerdydd sy'n dod unwaith eto. Caerdydd fan hyn. A maen nhw'n pwyso eto. Teimlo fel, mae'n mynd i fod yn ail hanner hir o ran Wrecsam ni. Ie, a ti'n gwybod, mae Caerdydd yn neud yn dda o pan maen nhw'n colli y meddiant. Maen nhw'n pwyso'n syth bin wedyn. Maen nhw'n counter-press nhw'n yn arbennig o dda, sydd ddim yn rhoi llawer amser i Wrecsam. Felly mae o'n mynd i fod yn anodd iddyn nhw dod allan o hanner eu hun, dwi'n meddwl, yn y ail hanner yma. 6-1 oedd y canlyniad yn y gêm diwethaf rhwng y clybiau yma. Yn teimlo fel bod Caerdydd yn ffansio rhywbeth tebyg unwaith eto ar ergyd gan Beinon. Y Wrecsam sy'n ceisio gwrthymosod. Mae yna gyfle i wrthymosod. Mae yna gymorth yn y canol hefyd. Yr eilydd sydd yno, a'r bas yn esgeilus, Lightfoot. Drwy'r canol Annie Small, yr eilydd arall nawr i Wrecsam. Yn sydyn man a grysau coch. A Lightfoot ddim yn gallu cyrraedd na. Chamberlain. Beth sy'n taro chi? Bant nhw'n syth Caerdydd. Lightfoot yn rhoi nhw dan bwysau. Oakley. Oedd hi bron yn berffaith, ond beth sydd wedi digwydd yw bod e'n gyfle i Wrecsam wrth ymosod eto. War y teg i Oakley. Wel, yn brwydro nôl. Wedi gweld sawl tackle ddim yn cael ei cosbi yn yr ail hanner. Mae hwnna'n Caerdydd yn ôl y dyfarnwr. Ia, beth bys ni'n gweud yw'r awch gan chwaraewyr Caerdydd i ddod nôl. O'n i gweld yn y toriad gyntaf yna. Molly Kehoe yn dod, un o'r blaenwyr, yn dod o holl ffordd nôl. Dyna mynd i'n dweud o ran y safon y dwysedd yn y chwarae. Ar y pêl, oedd hi ar y pêl. O'n i gweld Oakley'r un peth fyna. Yn amlwg oedd hi wedi colli'r bêl, so ti'n disgwyl i dod nôl. Wrecsam yn y Cwrt Cosby. Dyna ddim wedi digwydd yn aml yn yr ail hanner yma. Yn y gyfle arall y tafliad. Mae Caerdydd yn edrych mor drefnus, mor gyfforddus. Dyna pan maen nhw'r pencampwyr am yr ail dymor yn olynol. Phoebe Davies i'r dreigiau. Cyddiad yn bell o fod yn berffaith gan Gibbard. Nôl mae Mantes yn mynd i'r adar gleision. Ond dipyn o bas i fod yn deg gan Kehoe. Oakley. Kehoe yn opsiwn. Colli drwy'r canol. Oakley yn mynd i hun. Y bas fach at Colli! O, ni'n meddwl bod hi'n gol arall i Gaerdydd. Cyfle'r prif sgoriwr. Ond y tro yma yn methu'r targed. Ie, eto, Pêl trwyddo. Torri trwy am ddiffyn Wrecsam. Del Morgan yn neud yn dda fanna gyda'r arbed. Ond maen nhw'n gwybod pryd i pasio'r Pêl a aros on-side hefyd yn helpu hynna hefyd. A Wrecsam pa, mae'n redeg ar draws y llinell y gyntaf. Oedd hi'n oedi am spel, actually. Oedd hi'n disgwyl y pas, falle un cyffyrddiad yn gynharach. Fi'n credu os bod hi'n edrych arno fe nôl eto, digonydd o le o amser gyda hi fynd o gwmpas, fi'n credu, Del Morgan. Ond Del Morgan yn sefyll lan yn dda iawn, yn ddewr iawn. Fediad da gan y gol-geidwad cic gornel fydd i Watkins i'w chymryddi. Morgan allan eto. Yn dyrnu, ond ddim yn clyrio. Nawr mae'n syml i Gaerdydd. Gymaint o le. Gormod o le o bosib. Kehoe. Cadw pethau fynd. Wrecsam yn rhithro allan eto. Mae Chamberlain mor uchel. Ond mae'n gwybod prynu'r bygythiad o ran Wrecsam. Caerdydd yn gallu bod yn amyneddgar ac ail adeiladu Han y Power. Nôl at Chamberlain. Naw mae di ildio tymor yma. Dwi'n edrych o bod i'n mynd i gyrraedd y ffigurau dwbl o ran ildio. Hyd yn hyn ta beth. Ond nhw'n sy'n cadw'r llechen lan na. Unwaith eto. Merched Caerdydd twt. Gan yr adar gleision. Kehoe yn opsiwn.
Edrych am Price o nhw. Watkins. Oedd hi dan bwysau. Gwarchod y bêl yn dod. Power. Cyfnod da feddiant gan Gaerdydd fan hyn. Price. Mor anodd i Wrecsam ar hyn o bryd. Price eto. A Power eto. Oakley. Chwan ymlaen, medd y dyfarnwr am eiliad. Mae'n ei tynnu ddyn ôl. Cyfnod tot gan Gaerdydd. Ie, maen nhw'n cyfuno'n dda iawn gyda'i gilydd, yn symud y bêl yn gyflym, a mae hynna'n rhoi traffaith i Wrecsam, a hynna fyd, mewn falle bydd y gwahaniaeth, mae Caerdydd wedi bod yn y gyngraedd yma am hir, so mae ffitrwydd lefel nhw'n mynd i fod yn llawer fwy, felly ie, hynna fe falle mae Wrecsam angen gweithio i'r tymor nesaf. Edyddio fan hyn, Cio yn gadael, tymor hi yn y gyngraedd ar ben, gan Ciho. Ceri Walklet sy'n mlaen yn ei lle, nath ymuno ym mis Ionawr, a mae Oakley yn gadael hefyd. Sgoriwr y gol gynta ac un o'r chwaraewyr mawr y gêm ni. Ie, mae di sgorio a mae di creu. Mae'n creu llawer yn y gêm, a bydd nhw yn colli eu chyflymder a eu techneg ar y cae hefyd. Wel, coli ac yn... Oedd hi bron glanio yn syth i Basham yr eilydd. A na fan hyn i Delyth Morgan. O'n i'n sôn, Basham yr eilydd arall sydd ymlaen. Olivia Basham, 18 mlwydd oed. Wedi bod yn disgleirio yr tîm dan 19 erbyn hyn gyda'r... Wel, dim ond gyda'r brif garfan. Oedd hi'n bron cael gol o'i chyffyrddi'r cynta. Ie, fi'n ansicr iawn pan oedd Del Morgan ddim jyst pigo yn lan. Jyst neud an fe, tiw'r gol Gaerdydd, mae gen ti hawl i ddefnyddio dwylo ti. Mae wedi chosi cwpl o problemau i ei hun fyna. Fi'n just... methu deall y penderfyniad yna. Ond mynd nôl i Basham, really cyffroes i weld ti. Fi'n cofio tro diwethaf ni fan hyn, nath i argraff arbennig o dda, oedd hi ar fainc, oedd hi'n really positif, egniol iawn. Ond fi'n edrych ymlaen i gweld nawr beth mae hi'n gallu gwneud. 500 dim mentro yma, braf gweld nhw hefyd. Nwedig yn y tywydd yma. Dwi'n gwneud sôn am y glaw. Mae'n blawn a chyfi eto yn y brif ddinas fan hyn. Dros 4,000 ar y cae ras yn oson o'r blaen hefyd. Braf gweld a diddordeb yn cynyddu o ran y gêm y merched Brif Adran Genero. Dwi'n mynd eich rapus iawn, ond y glaw yw hwnna. Dim byd i wneud o'r pêl-droed. Peder i ddim fan hyn, beth fydd y sgôr mewn mis? 5 o fai, bydd ni wedi cyrraedd mis Mai erbyn hynny. Yn fyw o'r S4C ar-lein ac ar eich teledu clyfar. Teledu llinol, hynny yw ni bobman. Dim esgus. Methu ni ar Rodney Parade yng Nghas Newydd. Edrych mlaen i fynd i Rodney Parade, rhwng derfynol Cwpan Cymru'r dynion yna, wythnos cyn hynny. Hefyd y Seinti Newydd yn erbyn Ceicona. Tymor Casnewydd yn dod i ben yn ar y bach. A Caerdydd ac Abertawe sy'n dod i hynny. Ond Wrecsam yn ennill ddoi mor bwysig yn Colchester. Dynion Wrecsam, mae mor gyffroes o gwmpas y clwb. Hollol siŵr am Abertawe. Mae pawb yn gweithio bod nhw'n ddiogel. Ond chi'n edrych ar y tabl yn y bencampwriaeth. Rhyw ansicrwydd bach yn yn llais i. Dim yn ffordd maen nhw'n chwarae, chwaith. A ni'n mynd i holi Gwennan am hynny. Owen Teddy Jones sy'n gweithio bod nhw'n ddiogel. Ta beth, mae'r adargleision fan hyn, yr eilydd Basham yn ceisio creu. Owen Teddy Jones yn gweud yn gyson bod gormod o glybiau rhwng Abertawe a'r 3 gwaelod, a felly mae'n dyna pam. Ond mae cwbl o'r clybiau yna newydd pigo lan cwbl pwyntiau, a mae Abertawe gyda Rotherham pan wythnos nesaf. Na, os maen nhw'n methu curo Rotherham adref, well, just... Stoke nos Fercher? Rotherham di Sadwrn? Ie. Chi'n mysig cael y llusgo mewn iddi. Caerdydd yn cyflymu pethau. Mae'n ras fan hyn. Angen y gwaith amddiffynol. Oedd na wrthiad bach. Michaela Cook ddim yn cytuno da'r penderfyniad. Bryn Malcolm Jones yn y fan o'r lle i weld yn glir beth oedd yn digwydd. Pritchard oedd yn ôl na. Ie, ni'n dda i dod nôl wedyn i amddiffyn a aros gyda Cook, achos ydych chi'n gwybod baint o gyfle mae hi. A cael y trosedd arni. A cadw'r pwysau i ffwrdd o Wrecsam. A
gallu cael y pêl, ond wedyn, rhoi yn ôl eto. So, maen nhw'n gofod cadw'r meddiant yn llawer well. Pob tro maen nhw'n cael, a maen nhw'n cicio a ddim i chwaraewyr nhw. Felly, mae'r meddiant yn gofod bod yn llawer gwell. Caerdydd y cipio'r meddiant fan hyn. Price, problemau i Wrecsam unwaith eto. Mae'n gam sefyll, yn dod o'r cyfan i ben. Pan mae Price yn cael y bêl ar y ddena, chi'n gwybod bod hi'n mynd i fod yn groesiad cywir yn cam sefyll. Eto, oedd hi'n agos, ond credu bod nhw'n cam sefyll. Oedd e'n agos, ond ni'n meddwl bod Fuller ar ochr yma yn moddfedi. I hanner ffordd yr ail hanner. Wel, mae yna gyfle reit yn y canol yr eilydd, a mae wedi taro Olivia Basham yn y fan ar lle. Newydd ddod o'r fainc, a mae Basham wedi gwneud 1-5 Gôl gynta yn y gyngrair i Olivia Basham. 19 oed yn disgleirio i'r tîm dan 4 ar 15. Mae nawr yn disgleirio ar y llwyfan mawr. Mae'n 5-5. Gôl arbennig iddi hi i gôl gynta hi. Ti'n gweld, mae yn y canol y cae, canol y gôl, a neb yn tracio i eto. So mae'n gôl eitha hawdd iddi. Ond, mae'n arbennig i gweld hi'n cael gôl gynta hi i Caerdydd. O'n i'n gweud, mae'n cadarnhaol, mae'n positif. Fi'n teimlo fel bod hi'n gwybod yn amlwg gyda faint o goli mae wedi sgorio i tîm Dani Dyna. Mae'n gwybod y llefydd gorau i fod. Ble mae'r pêl yn mynd i cwmpo. Eto jyst yn edrych fi'n swnio'n negyddol o ran Wrecsam, ond fel wedi, fi'n hoffi'r ffaith bod nhw wedi mynd am pethau newydd heddiw, a dysgu hwnna, achos dim byd ar gêm, ond mae rhaid nhw gwella yn y sefyllfaoedd amddiffynol. Dim un o'r chwaraewyr yna, unwaith wedi gwirio ysgwydd i gweld ble mae hi. Rôl gyntaf ti fel amddiffynraig yw amddiffyn. Ble mae ymasodraig fi, mae gennau cyfrifoldeb dros. Basham eto yn brwydro. Mae'n 5-5, felly mae dyna sy'n poeni chi. Dechrau'r tymor, mewn nhw'n colli'n erbyn Caerdydd, ond ildio 2 ddwywaith yn y gyngrair. Colli o 2 i 0 ddwywaith yn y gyngrair. 2 gôl 1 yn llws Adran Genero. A wedyn ni, y gêm diwethaf yn y gyngrair, oedd hi'n 6-1 i Gaerdydd, a mae nawr yn 5-5 fan hyn. Maen nhw'n mynd nôl, os rhywbeth, o ran y canlyniadau yn erbyn Caerdydd. Ond y pencampwyr, maen nhw'n wynebu. Bwysig cofio hynny hefyd, wrth i Power fynd yn ôl at Chamberlain, sy'n cael pnawn cyfforddus dros ben. Price, colli'r meddiant am unwaith. A nawr y Wrecsam yn gallu creu rhywbeth. Lily Jones ar gwaith creu, yr ergyd o bellter sydd mewn i'r gôl, di synnu pawb am ergyd. Am eiliad, Cara Jones sydd wedi taro. Wel, dwi braidd yn dathlu. Felly mae'r sgôr sy'n achosi hynny, ond mae'n heiddi dathlu hon. Ti'n gwybod, mae'n bell o'r gôl. Gweld bod Karen Chamberlain ddim yn sefydlu hun yn lle cywir yn y gôl, ac yn mynd amdani. Mae wedi sgorio 7 gôl cyn heddiw, so mae'n gwybod lle mae'r gôl. A fel, ti'n gwybod, asgellwr, mae'n rhoi y pêl yn y rhwyd. O'n i'n cyffroes pan dath Lightfoot Anna, achos mae hi'n chwarae'r dda. I gweld hi'n mynd i'r asgell, i gweld Cara Jones yn mynd lan top. Mae wedi sgorio cwbl nwedig yn ddiweddar. Mae wedi cyfrannu ble mae Rosie Hughes falle heb. Mae hi wedi camu lan. A mae hwnna'n... Be fi'n hoffi am hwnna yw'r dwysedd o'r chwarae fanna. Un cyffyrddiad allan o traed hi ac ergydio. Nid cymryd 3-4 cyffyrddiad wedyn. Campus. Oedd hi'n gôl hyfryd, oedd hi synnu pawb. I gymryd i fynd. 5-1 a'r llechen lan a wedi diflannu o ran Caerdydd. Fy'n nhw'n siomedig dy hynny. Karen Chamberlain dildio 10 gôl erbyn hyn. Kelly Adams, Alisa Owen sydd wedi dod ymlaen yn y cyfamser. Hynny yw. Dwi'n meddwl mae hynna wedi helpu, newid y siap Wrecsam i 4 yn y cefn. Oedd Cara Jones yn wingback cynt, a falle hynna ddim yn switcho Wrecsam, a cael ei mwy ymwysodol yn helpu, a mae hynna wedi dangos yn y ail hanner yma. Wel, y gôl yn hwb iddyn nhw. Dwi'n mynd i newid cwrs y gêm. Wel, byddwch chi'n tybio, falle. Falle bod fi'n anghywir. Pwy o wyr? Annie Small sy'n croesi. Ond yn rhywbeth i godi hyder Wrecsam, i godi hyder
Cara Jones, dim ymheuaeth am hynny. 8fed y tymor iddi erbyn hyn, 12 ym mhob cystadleuaeth. Yn cael ei bod yna fwy o elyddio ar y ffordd yn y man. Mae glawd i stopio. Mae'n beth da. Yn ei dderbyn hynny. Mae yna gwpan i'w godi ar y diwedd, felly o leia bydd yna'n digwydd a'r tywydd yn sych. Mae'r champagne bydd yn chi fod yn y glaw. Dyna'n beth braf. Lisa Owen, yr eilydd. Ymlaen i lle Price. Ac sam yn go bach mwy o'r bêl. Ers yr eilyddio yna. Ond bant nhw eto. Caerdydd y pencampwyr am yr ail dymor yn olynol. Lle blaw am sioc o'r gol na. Ond wedi llwyrioli Liza Colley yn y canol. Bas yn uchelgeisiol braidd at Lisa Owen. Ond eto ni'n gweld Basham sy'n edrych am y bêl, a maen nhw'n newid gol Gaerdydd erbyn hyn. Pawb yn cael ei cyfle yr adeg yma o'r tymor. Cerin Chamberlain sydd yn gadael. Anna Phelps yn dymlaen yn ei lle. Nath i'n ymuno ym mis Ionawr nawr. Mae hi wedi bod gyda Academy Cymdeithas Pêl-droed Cymru am gyfnod hefyd. Yn Academy yn y De, Academy yn y Gogledd. Siwr bod ni a Davies, y ffordd o'r tîm 17 yn gwerthfawrogi gwaith yr Academy yma. Mae'n dda i gweld, ti'n gwybod, Anna Phelps a wedyn Annie Small hefyd ar y cae. Ti'n gwybod, maen nhw wedi bod trwy'r system. Ac ie, dda i gweld nhw nawr chwarae yn senior football. O'n i'n gweld gyda Annie Small sydd gyda Wrecsam, er enghraifft, wedi ymuno gyda Wrecsam tan ddiwedd y tymor o'r Academy. Fi'n gwybod, falle bod ti'n gwybod y sefyllfa. Byddai'n mynd nôl i'r Academy ar y pwynt yna, neu unwaith chi'n neud y cam i'r lefel yma, chi'n dueddol aros ar y lefel yma? Ie, ti'n gwybod, dyn ni'n eisiau cadw llawer o chwaraewyr pan maen nhw yn at y oedran yna. Ti'n gwybod, os maen nhw yn rhoi y cam yna i senior football, yna lle dyn ni eisiau nhw mynd. Ac ie, os mae hynna'n canol tymor neu yn y gorffen y tymor, mae hynna'n rhywbeth i fyny'r chwaraewr. Ond ie, dwi'n meddwl mae'n syniad da iawn i gweld beth yw'r safle ac y safon y cyngraedd yma. Ie, so mae'n dda i gweld bod nhw'n mynd i edrych be arall sy'n yna. Sôn am Annie Small hefyd. Mae'n fod gyda Cymru 19 hefyd. Felly mae'n diddorol. Mae'n diddorol iawn yn gweld merched o'r Academie. A dyma ni Small ar y gair, ar y bêl, ar gol Gaerdydd. Phelps newydd o'r cae. Mae'n yman chi fynd amdani. Ond o'n i sôn gweld hefyd, tair sydd gyda'r Academy yn ymuno â Garfan Cymru wythnos diwetha ar brif garfan. Ddim yn y garfan dynod y gêm, ond eto mae rhaid i bod yn wythnos wych iddyn nhw a profiad gwych iddyn nhw. Ie, a ti'n gwybod, Sophia Kelly, y gol Gaerdydd ar y fainc, mae hi dim ond wedi troi'n 17. Felly mae hynna'n rhywbeth special iawn, a wedyn y tair arall, ti'n gwybod, yn cael y profiad o bod gyda'r senior team yn rhywbeth special iawn iddyn nhw. Mae Wrecsam yn medro eto, fflachio'r bêl ar draws y gol. Doedd ddim yn bell chwaith o Cara Jones oedd yno, mae'n i sgorio o bellter, oedd yna'n tipyn agosach. O, rediad ar ben. Just y ffordd bod hi'n cael ar draws y postyn gyntaf yna, mae jyst yn gwybod, mae hi eto yn synhwyro ble i fod. Mae jyst yn codi bach rhy uchel, fi'n credu, bys ydi moyn mynd gyda ti fewn o troed, codi bach rhy uchel. Mae chi'n sôn fan'na, mae werth nodi o ran y tîm oedd ieuenctid, Cymru 19, ar hyn o bryd trio cael nôl mewn i cyngrair A, o dan arweinydd Nick Anderson, di ennill ail gêm nhw ddoi, so mae'n buddigoeth o 2 gol i ddim. Wel, Megan Bowen, dwi ddim ma heddi, achos oedd ei gyda Caerdydd fel arfer, ond oedd ei gyda Cymru ddoi. Mae'n wych i weld. Mae'n teimlo fel bod pethau positif yn digwydd Gwen nhw. Ni'n gorddweud, ni'n teimlo fel bod yna camau positif yn digwydd ar bob lefel. Oes, yn sicr, a mae angen edrych ar yr elfen positif hefyd. Mae'r glas yna'n hanner llawn yn dydy. Ond mae angen, achos mae yna wedi bod falle diffyg, ond nid diffyg, ond mae yna wedi bod bach o drop-off yn y safon. Ni wedi gweld hwnna falle diffyg dyfnder yn y carfan cenedlaethol. Ni'n dechrau gweld nawr, a chwaraewyr fel Mary McAteer, pobl fel hwnna, falle hun o'r rai sydd ddim yn dod trwy'r system. Ond mae'n cymryd spel gyda gweddau fel hwnna hefyd, mae ddim yn digwydd dros nos. Wel, gwaith da eto gan Wrecsam, Small eto. Ffordd ni'n gwarcho'r bêl fan yna. Ond dwi'n mynd i newid cwrs y gêm na'r canlyniad. Ond bydd y 10 munud diwethaf yna'n mynd i fod yn help i'r Wrecsam wrth iddyn nhw symud ymlaen yn enwedig
wrth iddyn nhw edrych ymlaen at Cwpan Cymru y rownd derfynol mewn mis yn erbyn Caerdydd eto ni. Ie, maen nhw wedi ymosod llawer mwy yn y ail hanner yma. Ie, dwi'n gwybod maen nhw wedi ildio hefyd, ond maen nhw yn rhoi mwy o siawns yn y hanner arall o'r pitch nawr. Felly, ie, maen nhw yn bach mwy hapus efo hyn, ond dwi'n meddwl mae, ti'n gwybod, y tair yn y llinell front line yn helpu hynna. A ie, mae Cara Jones wedi sefyll fyny i'r challenge yna. Ceren Allen yn disgleirio ymweliad fyna lawr y chwith yn camu o'r cefn. Ni yn sôn yn y cyntaf, felly bod hi'n fwy cyfforddus yn y patrwm yma. Ni'n gweld yn yr ail hanner gan Wrecsam. Nath i ryw croeff turn ymweliad o lan bas amrediad fan hyn gan Gaerdydd. Oedd yna hwyr yn y pen draw o'i Cook oedd mewn unwaith eto. Dwi ddim yn dal nôl. Na, mae dal yn rhedeg gyflym, mae dal yn gyda egni llawer i cario ymlaen rhedeg. Ie, mae di ildio trosedd fanna, ond ie, mae dal yn, ti'n gwybod, trio pob peth trwy gydol y gêm, a maen nhw o flaen 5-1 a mae dal yn trio gwneud y pethau iawn. Cym eisiau gael neb yn cael dolir yn amlwg, ond mae jyst rhyw chwaraewr, camgymeriad bach fan hyn, syth at Eliza Colley, jyst nôl at Cook, mae'n cythrel maen nhw'n gweud, mae'n bach o gythrel yn ei gêm ddi, dwi ddim yn dal nôl, chi angen hwnna am hynny. Ie, dych chi angen bach o fel fight yn y gêm chi, a mae'n corfforol, a dim yn mynd i fod fel yna, ac pan ydych chi yn chwarae senior football, dych chi'n gofod cael hynna, dych chi yn o hyd mynd i dod fyny yn erbyn rwy'n sy'n gry, so os dych chi efo bach o y bite ac y desire yna i ennill y pêl nôl, fel bydd hi'n mynd yn dda trwy gydol ei gyrfa. Mae Wrecsam yn paratoi i elyddio eto digwydd bod, ond Caerdydd sy'n pwyso eto ar y blaen o 5-1. Maen nhw'n llwy reoli ar y cyfan, ambell i fflach gan Wrecsam yn y munud y diwetha, sy'n braf i weld yn Caerdydd eilyddio gymaint. Cara Jones sy'n gyfrifol am rhan fwy o'r fflachiadau yna. Maen nhw'n mentro bellter unwaith eto. Lily Jones tro yma. Maen nhw'n derbyn galwad o'r fainc. Y trydydd tro nawr, mae rhywun o'r fainc i gweiddi, have a go, achos mae safle dechreuol golgeidwad Caerdydd mor uchel. A dyn ni wedi gweld Lily yn sgorio o pellter yna yn erbyn Abertawe, dwi'n meddwl hefyd, gol ardderchog. Ar y Caeras? Ie, so, ti'n gweld, mae yn gallu neud o, so, ie, pam lai am trio unwaith neu ddwywaith i gweld os fysa Anna Philipson off ei lein. Y captain Ceren Allen yn rhwystredig dau chyffyrddiad. Eto y syniad yn un da gan Wrecsam. O mae Caerdydd yn gyfforddus. Maen nhw wedi wneud 5 eilydd, felly naturiol mae yna rhyw newid yn mynd i fod o ran patrwm y chwarae. Fyn i gyrraedd y 10 munud ola. Jones yn rhwystredig. Mwy o eilyddio ar y ffordd. Livy Mackenzie a Erin Lovett sy'n paratoi i ddod i'r cae. Mari Gibbard yn gadael. Gibbard ddim yn misg y goliau am unwaith. Mae un sy'n cyfarwydd ar goliau o'i dyddiad y Bethel blynyddoedd yn ôl wastad yn sgorio. Brooke Kane sy'n chwaraewyr newydd yn gadael. Erin Lovett, Libby Mackenzie sy'n dod ymlaen. Mackenzie yn arall sydd wedi bod gyda Academy y Gymdeithas Pêl-droed. Mae hi'n offi golio bellter, felly dalwch lan. Felly bydd yna fwy o'r gydio yma. Erin Lovett hefyd. Y teulu'n gefnogwyr brwd o Wrecsam. Cynne tymor ar y Caeras. Ond bethau. Fel Goldust ydi yma, ty cynner y Caeras, ydyn nhw'n edrych adeg ma'r tymor. Wrecsam dal i frwydro yn y munud ola yma, ni yn y 10 munud ola. Caerdydd di gwneud digon, hen digon i ennill y gêm yma. Lightfoot nawr i Wrecsam. Davies, Lightfoot eto. Wedi creu argraff, ystod man fel eilydd. Lightfoot ond Caerdydd yn barod amdani. Drws na'n glet. Drws na'n gyfleu wrth ymosod. Allen y capten. Nôl i Wrecsam. Colley mewn na yn gadarn.
Dwi'n meddwl mae Lightfoot wedi wneud argraff. Oedd Gwenan yn dweud bod mae yn gallu wneud rhywbeth. So mae wedi bod yn bach mwy hyderus ar y pêl ac yn cyfforddus. So ddim just cicio fe ffwrdd. Mae'n cymryd cyffyrddiadau pan mae'n gallu. Ac mae'n edrych yn hyderus iawn ar y cae. Wel, glaw nôl, gyda llaw. Ach chi update bach ar y tywydd i chi. Ond i'n gobeithio byddai'r cwpan yn cael ei godi o'r tywydd yn sych. Ond sa'n gwneud bod Caerdydd yn poeni am hynny. Mae'r gêm wedi ennill, mae'r gyngred wedi ennill. Yn gysyn nhw'n ôl i wneud y codi'r cwpan yna unwaith eto. Dyma'r eilydd Walklet. Walklet yn un diddorol. Oedd hi gyda West Brom, a wedyn ni gadael nhw nôl yn mis Medi. Wedi cyrraedd Caerdydd erbyn hyn, dyma hi eto, Walklet. Gwisgo'r prif deg na, mae'n hoff o'r safle yna. Mae'r syniad yn un cywir gan Lisa Owen, y bas ddim yn gywir. Dyna oedd y broblem. Digon nôl gan Gaerdydd. 8 munud i fynd, fy'n rhaid bod ni'n anodd i Wrecsam. Gwybod bod y gêm ar ben. Ond i fod yn deg, maen nhw wedi parhau i gystadlu, parhau i frwydro. Mae'n rhaid bod ni'n anodd i Gaerdydd hefyd, jyst i gario ymlaen canolbwyntio. Fi'n gwybod bod rhaid i chi mewn gêm Pêl-droed, ond mae'n 5-1, mae 7 munud i fynd, gêm ôl ar tymor, mae'n ennill y gyngrair. Sefyllfa anodd o bosib, a dyna pan maen nhw wedi ildio'r meddiant, ond Caerdydd eto, Caerdydd yn gwneud digon, Walsh yn camu mewn, nawr de, ydyn nhw'n glir, mae'n gam sefyll. Fain o waith sydd ar yr ochr y cae mewn sefyllfa fel hyn, ni, a jyst i gadw'r canolbwyntio na i fynd. Ti'n gwybod, maen nhw adre, mae gêm olaf y tymor. Maen nhw eisiau sgorio as many as maen nhw'n gallu, ti'n gwybod, yn wedig pan cyn maen nhw'n mynd i codi'r cwpan. Felly, maen nhw dal yn gofod ffindio hynna nhw hun, a dyma'n gofod o hyd dod o'r bench, maen nhw'n gofod trio ffindio hynna a cario ymlaen. Ac hefyd, i Wrecsam, mae'n anodd, ond hefyd, os maen nhw eisiau cario datblygu a gwella, maen nhw'n gofod wneud am y 90 munud. Fi'n mynd i angytuno, sori, o ran T-Tals. Fi'n credu mewn gêm olaf y gyngrair, pan ti'n mwynhau, a pan ti'n gyda tordd dy hun fan hyn, ti'n moyn plesio, chos ti'n moyn i rein dod nôl. So, os dim angen unrhyw cymhelliant ychwanegol. A mae pawb moyn sgorio na'r peth, achos bod ti'n joio, os dim pwysau yn y ti. Fi'n gwybod gymaint o chreuwyr. I fod yn onest, mae rai pobl yn gallu bod yn hunanol yn sefyllfa yma, achos maen nhw moyn sgorio o flaen pawb, o flaen y camerau hefyd. Sori. Na, dadlwch chi, fi'n cyfarwydd o fe. Wrth y modd, na'n jyst holi'r cwestiynau. 5 munud i fynd fan hyn. Mae'n cael ei fi llawer o amser yn cael ei ychwanegu fan hyn. Mae Wrecsam yn dal i fynd drwy'r canol y tro yma. Cara Jones di sgorio un gol hyfryd, oedd y bas na ddim yn wael chwaith chwarae teg. Ac os rhywbeth, Wrecsam sy'n eisiau gorffen mewn steil fan hyn. Anna Phelps yn newydd yn y gol, wel yn gymharol newydd i Gaerdydd yn ymuno â misio nawr. Mae wedi cael cwpl o ymddangosiadau. Dwi'n meddwl mae'n anodd iddi. Mae Karen Chamberlain wedi bod yn Caerdydd am tymorau nawr, felly, ti'n gwybod, mae'n anodd. 10 mlynedd. Ac os ydych chi wedi sefydlu chi yna wedi cael llwyddiant, mae'n anodd i newid hynna, yn enwedig yn y senior game. Caerdydd, y pencampwyr, i atgoffa chi, y dwbl tymor diwetha. Mae'n ei colli Bêl eto, Cara Jones, ond eto Phelps allan. I'r dwbl tymor diwetha, os na fwy na hynny i ddod erbyn hyn sgwni. Faint mor benderfynol byddan nhw i just wneud y dwbl, ond mynd am y... Faint mor benderfynol byddan nhw'n mynd am y cyfan ni. Ond ei oedi, mae'n edrych mewn Wrecsam drwodd unwaith eto, tackle bwysig. Wel, mae'r chliban di mynd fan yna, mae'n rhywg dy fi'n ia. Na, ni os mynd i dweud, maen nhw'n mynd i trio cael y treble. Mae treble yn rhywbeth special iawn i'r clwb, ti'n gwybod, ond wnaeth nhw'n cymryd po un gêm ar ei hyd, ac... Wedi cymryd hwnna'n gyflym. Ni'n torri ar draws Nia, a ni'n torri ar draws y cyniau. Mae Phelps di arbed i. Ta beth, fi'n gwybod, mae dwbl un tymor, mae'n anodd cadw i fynd, ond pan chi'n fewn cyrraedd treble. A nhw'n wedi ennill y gyngrair am flynyddoedd. Na ddo fe, ennill y gyngrair tymor diwetha, tro cyntaf mewn 10 mlynedd, wrth i ni weld y gic na unwaith eto. Mae'n doron o'r patrwm na, achos ydych chi Abertawe, Met Caerdydd yn dieddol ennill y gyngrair drwy'r adeg, yn sydyn mae Caerdydd fel sydd wedi
newid y cyfan. Ie, a ti'n gwybod, nath nhw'n gwneud y dwbl blwyddyn diwetha. Nawr, bod nhw eisiau mynd un well na hynna a cael y treble. A mae pawb yn, ti'n gwybod, yn deud bod y treble yn well. Ti'n gwybod, cael 3 cwpan mewn un tymor yn rhywbeth special iawn. Felly, ie, a ti'n gwybod, mae safon nhw yn uchel iawn. Felly, maen nhw yn favourites sy'n probably i codi'r treble. Ie, bydd Abertawe yn amlwg yn gobeithio newid hynny. Mae dal yn di-sgôr yn ei gêm nhw yn Aberystwyth, wrth gwrs. Ond Caerdydd nawr yn gobeithio gorffen mewn steil. Maen nhw'n cywio yn y canol. Mae Morgan allan. Delyth Morgan di darllen honna. Ddim wedi bod yn blawn gwych o ran y gol geidwad. Na amddiffyn Wrecsam yn gyffredinol, ond yn gwneud digon fan yna. Dyn nhw'n eisiau colli eto 6 gol 1 am hwnni. Felly bod yna just targedau bach ar y pwynt yma. Chi'n colli o 6 gol 1. Mae'n 5-1, cwpl o fynd i fynd. Chi'n just... Ddim eisiau ddod eto. Ie, na. Maen nhw eisiau trio wneud yn well na tro diwetha. Ond hefyd, ti'n gwybod, maen nhw efo mis i fynd tan y cwpan, ffeinal. Felly, maen nhw yn gyda amser i trio fel analysio'r gemau maen nhw wedi cael yn erbyn Caerdydd a dod fyny gyda'r system ac y plan gorau iddyn nhw trio ei gorau yn y ffeinal. Ie, o ran, wel, na i ofyn mewn eiliad i ti, ni ai ddewis yn y gêm, o, gawn ni fynd amdani nawr, pwy sydd wedi dal dy sylw di? Ie, dwi'n meddwl Michaela Cook sydd wedi dangos llawer yn y gêm yma. Ti'n gwybod, mae wedi sgorio cicrydd arbennig. Mae'n egniol iawn a wedi creu argraff ar y gêm yma. Bach o bopeth gan Michaela Cook yn sgorio, yn bygwth, am felly dacl hefyd i hedfan mewn. Ni'n sôn amdani cyn y gêm, digwydd bod dwi ddim wedi siomi yn nawr de. Dalwch mlaen, Wrecsam yn syth drwy'r canol. Cara Jones wedi sgorio un. Cara Jones yn mynd am un arall arbediad da gan Anna Phelps. Dal yno i'r dreigiau. Mentro bellter. Beth am yna? Phelps newydd dod i'r cae. Beth am yna gan y gol geidwad? Ie, ti'n gwybod, oedd y streicer trwyddi fe yna. Holly Smith ddim yn gallu dod yn ôl. Arbed da iawn gan y gol geidwad i Caerdydd. Caerdydd yn dal i adeiladu o'r cefn. Gorffen y tymor gyda buddigoliaeth arall. 5 gol 1, Morgan allan. Yn cyrraedd na o drwch plewyn hefyd. Yn colli ddwywaith tymor yma. Y 2 golled yn erbyn Abertawe. Dyna pwy maen nhw'n cwrdda yn rownd derfynol tlws y gyngred wythnos nesaf. Fydd nodi hefyd bod wedi ennill o beth i ddim yn erbyn Abertawe. Yn ddiweddar, Cara Jones eto. Wel, mae Cara Jones di bygwth mwy nag unwaith yn y munudau diwetha yma. Cara Jones yn mwynhau, fi'n credu. Ie, anodd fanna, achos oedd y amddiffynwyr yn nôl. Ie, a nath hi cael ergyd o bellter. Ond mae wedi dangos rhywbeth. Mae hi yn ymosodwr da iawn i Wrecsam, so mae hwnna'n rhywbeth maen nhw'n falle gallu meddwl am i'r ffeinal. Wel, hi o'r ail brif sgorio, dy blawn Rosie Hughes. Dim rhyfedd bod hi ymysg y goliau. Fi'n credu bod ni'n gweld pam yn y munudau diwetha yma. Ie, a falle hynna byddwn nhw'n meddwl am sut ydyn nhw'n cael Jones a Rosie Hughes ar y llinell flaen gyda'i gilydd. Mae hynna rhywbeth falle Wrecsam yn gallu meddwl am. Ond nhw mis i feddwl am hynny. Maen nhw'n dod eto Wrecsam ar diwedd yma. Yn hwyl o ran y dreigiau. Cara Jones ddim yn cam sefyll. Ond bas fach dwt, y bas ar draws y gol ddim yn wael. Chwaith. Pritchard yno tro yma. Mae lot rhy hwyr, ond o leia maen nhw'n dechrau chwarae ti ar diwedd. A mae Pritchard wedi gwneud effort dda iawn yn y gêm. Ti'n gwybod, oedd hi'n wing-back a wedyn nawr mae'n full-back a mae dal yn mynd ymlaen. Just amber Lightfoot ddim yn dod at y postyn pella fanna. Ni ddim yn twyllo'n unen. Mae Caerdydd ddim di stopio. Maen nhw ddim pwysau yn nhw. Maen nhw wedi ennill y gêm yn hollol gyfforddus. Ond os yna bethau, bydd Wrecsam yn gwylio nôl yn meddwl, cwpl o bethau positif yn hyn. Maen nhw rhywbeth o hyd yn y gêm fel i biljar. Ti'n gwybod, maen nhw'n gwybod ei strengths maen nhw'n just gofod meddwl am hynna a sut maen nhw'n gallu gwneud hynna mwy gyson mewn gêm yn erbyn Caerdydd. Ti'n gwybod, mae'n mynd i fod yn anodd, ond os maen nhw'n gallu meddwl am hynna, dwi'n siŵr bydd nhw'n gallu rhoi pwysau ar Caerdydd yn y ffeinal. Caerdydd hefyd yn gwybod bod anw'r gorechafiaeth hyd yn oed. A Cara Jones, wy'n mynd i daro eto. Cara Jones! Bron cael ail. Anna Phelps yn gwylio honna yn hedfan heibio. Yn sioi Cara Jones yn mynd i'r diwedd.
a mae wedi cael llwyddiant o fanna, so pam lai trio eto, ac oedd yn bell fanna, just blewyn ochr anghywir i'r postyn, felly, ddim siom o cael go o fanna. Eniadau'n unig sy'n weddill, gêm ola'r tymor. A mae'n alas bod ni'n gorffen, o'n i'n mynd i wei gyda Caerdydd yn ymosod, nhw yw'r pencampwyr. Ben ysgwyddau, uwchben pawb, tymor yma. Mae wedi bod yn swyddogol ers sawl wythnos, a mae ar ben nawr. Dros 50 o pwyntiau i'r pencampwyr. Ben ysgwyddau, uwchben pawb arall, ac yn gorffen mewn steil hefyd. 5 gol i 1, fan hyn yn Stadiwm Dinas Caerdydd. Oedd hi'n 2-0 ar yr egwyl. Coli y Basiwm yn ychwanegu at hynny a ddechrau'r ail hanner. Ond Cara Jones yn dod o gol i'r Wrecsam. Definitely gael ymateb. Cyn i ni weld y cwpan yn cael ei godi yn ei lawr at hanner fanna. Ian, a huge congratulations. A convincing win as well to finish off the season. What's your reaction? Yeah, thank you. I thought we were really good today, especially for the first kind of 60-70 minutes. Probably should have scored a few more in the first half. Credit to Wrecsam, they battled through, and we can enjoy this now. And I said to the girls, we didn't have to rely on this game, but I wanted a good performance, and I think they did that today. What does it say about this side? Back-to-back victories, 2 seasons in a row. That's special, isn't it? Yeah, it's where we should be. I think this club, for a lot of time, didn't win any trophies, and I think for the size of our club, that's unacceptable. And we've instilled a desire in the girls to want to win everything, whether it's a battle on the pitch or 3 points or trophies, and that's what we're aiming to do. And we've got 2 more to focus on now. Yeah, 2 more. How good will the experience weekend and another one in a few weeks to look forward to. Can you do it, the treble? We can do it, but I think last year we took our eyes off the ball a little bit. It's about us now recovering and staying focused. Swansea will be a very difficult game next week, and we know Wrexham in a few weeks will be difficult. They caused us some problems over the last few games that we've had, so we're going to have to switch on. We're going to have to keep that desire, not take anything for granted, but it's definitely our aim. And Ian, personally for you, how proud are you of this achievement? Incredibly proud. There's a lot of hard work goes behind the scenes, not just me, from all the staff and the support staff in the club, and we've created an environment for the girls to be successful, and the players then take it on board what we do, and they represent the club with pride. So I'm incredibly proud, but we've still got 2 more to go, so that's my focus now straight away. Ian, a huge congratulations. Enjoy the celebrations tonight. Thank you. Ie, 1 lawr, 2 arall I fynd o bosib. Mae'r bucket hat Caerdydd ma, so chwaraewyr yn dathlu fan hyn yn y gwynt a'r glaw fan hyn yn Stadiwm Dinas Caerdydd. A Gwenan, ti jyst yn gallu gweld faint mae hwn yn golygu i'r chwaraewyr ac I bawb sy'n rhan o'r clwb yma. Wrth gwrs, a fi'n credu taw y ffaith bod e fan hyn hefyd yn helpu. Drych ar y golygfeydd yna, torfod dros 500 fan hyn, mae'n hyfryd I weld nag yw e, a'r ffaith bod nhw'n gallu neud e, adref o flaen teuluoedd nhw, a jyst ysbrydoli'r cenedloedd nesaf o bechgyn a merched, mor bwysig. Am rai fe, mae fe'n braf weld cyment o dorf yma yn y brif ddinas heddi. A mae'r golygfeydd yma jyst mor hyfryd. A Gwenan, fel wedodd Dylan ar y diwedd fyna, y gêm yma jyst yn crynhoi y tymor mae Caerdydd wedi cael. O'n nhw ben ac ysgwyddau uwchben Wrecsam, ond uwchben pawb arall yn y gyngrair eleni. Yn sicr. O'ch chi gallu gweld y ffordd maen nhw wedi chwarae heddiw a trwy gydol y tymor. Jyst y dwysedd chwarae yna, maen nhw'n drefnus iawn hefyd chwarae teg. Cwbl o newidiadau tuag at diwedd y gêm, oedd wedi agor allan tipyn bach, ond maen nhw'n drefnus, pawb yn gwybod cyfrifoldebau nhw'n glir iawn, a mae gyda nhw blaenwyr sydd yn llawn hyder, yn gyflym, yn achosi problemau, ond maen nhw hefyd i'r rwyddo chwaraewyr holl bwysig. Edrych ar rhywun fel Emma Beinon sydd dod gyda gymaint o brofiad. Mae'n mynd yn gwybod gwaith i'n rili bwysig yng nghanol cae. Maen nhw jyst yn edrych yn gryf pob man ar y cae. A fi'n credu, beth sy'n bwysig hefyd, ti'n gweld jyst faint mae'r chwaraewyr yma yn mwynhau chwarae'r clwb. Achos I bobl sydd ddim yn ymwybodol, mae lot nhw hefyd yn die-hard cefnogwyr o Gaerdydd, nag nhw. Ydyn, a mae hwnna'n helpu yn sicr. A eto, I cael chwarae fan hyn. So, mae hwnna'n rhoi cymhelliad hyd yn oed yn fwy iddyn nhw I perfformio ar ei gorau, a I sicrhau bod nhw'n cael y cyfle I ddod nôl mwy gyson. Ond fi jyst yn falch I gweld clwb sydd yn
Wel, maen nhw wedi bod mor cefnogol a rili wedi buddsoddi. Maen nhw rhoi lot mewn i'r holl cynllun, i'r program, i'r raglen. A mae hwnna'n bwysig i fi bod nhw nawr yn cael y bydd o hwnna. A gobeithio fydd yna eraill yn dilyn ble maen nhw'n gallu. Yn amlwg mae fe'n haws i Caerdydd nag i glybiau arall. Ond gobeithio fydd yna fwy o buddsoddi gan clybiau arall nawr fel Abertawe sydd angen camu lan a dal nhw. A maen nhw'n dechrau wneud ond mae angen bach fwy. Ni'n gweld dathliadau Caerdydd fan hyn, Gwennon, ond gair bach am Wrecsam. Beth sy'n credu ath o'i le heddi? Fi'n gwybod oedd yna gap mawr o ran y safon, ond tuag at y diwedd, dechreuon nhw ware. Wel oedd y gapiau wedi dechrau dod. Oedd y gêm wedi ymestyn tipyn bach. Fi wastad wedi gweud, fi yn teimlo yn weddol angerddol am hwn. Mae'r elfen seicolegol yn holl bwysig. So i dod mewn i'r gêm yn ofni, neu jyst, mae'n mynd i fod yn gêm anodd, ti'n colli gêm yn barod. A bod dim byd ar y gêm yma, oedd yn cyfle nhw newid pethau, creu cwbl o partneriaethau gwahanol, systemau gwahanol. Mae dal yn rili bwysig bod nhw... Maen nhw jyst yn cael bach fwy o ffydd mewn nhw eu hunan. Am y dechreuad gyda'r gol gynnar ddim yn helpu. Ond gobeithio nawr nhw adeiladu oddi ar yr elfennau positif o fan hyn yn mynd mewn i'r gêm cwpan yna am dechrau mis Mai. Ie, chos ffeinal Cwpan Cymru dechrau mis Mai, fel nes ti sôn, yn amlwg fydd hi'n her enfawr i nhw. Bydd rhaid i nhw gael bach o beth, mae nhw fydd yn codi'r cwpan yna? Ie, eto'r un peth. Fydd yn achlysur mawr, enfawr i'r clwb. Camerau yn dilyn nhw ac yn y blaen, a mae angen nhw mwynhau hynna'n sicr. Os dim pwynt mynd, os ti ddim yn mynd i cael unrhyw ffydd o gobaith, nwedig mewn gêm cwpan, fel nhw as yn dweud, mae unrhyw beth yn gallu digwydd. So, gobeithio nawr nhw adeiladu oddi ar hwn. Wel, ni'n gallu gweld mae'r chwaraewyr yn neud i ffordd lan i dderbyn i medalen nhw, felly nôl â ni nawr at Dylan Ebenezer. Diolch Sioned, a dyma ni eiliad hyfryd ar ddiwedd tymor hir. Dyma sy'n neud y gwaith i gyd mor bwysig ar ôl yr holl gemau, yr holl goliau, eiliadau, yr cyfan, y creithiau fel ni'n gweld ar wyneb. Anna Phelps yn fyna wedi brwydro ers misoedd ar gyfer hyn. War y teg i chwaraewyr Wrecsam hefyd yn ei cyfarch nhw a croesawu nhw wrth nhw fynd i godi'r cwpan. Caerdydd eto yn paratoi i ddathlu, ac os na fwy o ddathlu hefyd rhwng nawr a diwedd y tymor. Y pencampwyr am yr ail dymor yn olynol. Beth arall allan nhw'n wneud dros yr wythnosau nesa? Y dwbl tymor diwetha, trebl tymor yma, gewn ni'r ateb dros yr wythnosau nesa. Y ddoi gapten sy'n camu i fyny, Siobhan Walsh a Hannah Power. Y cyd-gapteiniaid yn codi'r cwpan ar y cyd, a fel maen nhw'n gweud, mae tîmau da yn ennill y gyngrair, mae tîmau gorau yn cadw gafel ar y gyngrair. Maen nhw'n cadw gafel ac yn codi'r cwpan i'r uchelfannau. Mae'r dathlu'n dechrau. Llongyfarchiadau enfawr i glwb Caerdydd. Pencampwyr Brif Adran Genero eto, ond falle bod y tymor ar ben o ran y gyngrair, ond mae yna fwy i ddod tymor yma. A yr unig beth allu stopio nhw o bosib yw'r bwrdd tu ôl nhw yn disgyn ar eu pennau nhw. Eiliad diddorol ar ddiwedd y cyfan. Pawb digon hapus, dwi'n credu, ta beth. Hyd yn oed hynny ddim yn mynd i stopio dathlu fan hyn yn Stadiwm Dinas Caerdydd. Cyngorchiadau mawr i Gaerdydd felly. Yn un ôl y sioned. Diolch Dylan. Wel, mae di stopo bwrw glaw. Mae di dechrau bwrw champagne fan hyn yn Stadiwm Dinas Caerdydd. A Gwennon, beth sy'n ddiddorol? Ti'n clywed pob cyfweliad. Ti'n clywed Ian Darbish yn siarad, ond hefyd yn siarad gyda chwaraewyr Caerdydd dros yr wythnosau diwetha. Maen nhw'n gweud, oce, ni di ennill y gyngrair, ond ni moyn mwy, i ni moyn ennill y trws, i ni moyn ennill y gwpan. Maen nhw moyn popeth nag nhw. A mae hwnna i fi yw meddylfryd ti moyn. Os ti'n ennill rhaeg, a ti'n chwarae ar safon uchaf, ti ddim jyst yn hapus gyda cael un, ti'n moyn mwy a mwy a mwy a mwy. A mae'n her i dod nôl, i cael y cymhelliad trwy'r amser, i gallu neud o'na, i codi safonau, i parhau i disgwyl o chwaraewyr o gwmpas chi. A mae'n hyfryd i gweld, a maen nhw'n heiddi'r dathliadau yma. Fi ddim yn siŵr am y goliadau, ond... O'n i'n meddwl bod power cut i digwydd, ond ni'n ffain. Ond, mae'n hyfryd i weld. Diolch yn fawr am y tro. Ewn ni nôl nawr at Heiledd i gael mwy o ymateb.
Oh, Fionn, Michaela, a huge congratulations. How are you feeling? Oh, words can't describe. We're absolutely delighted to win on a pitch like this in front of all the fans. It just sums up what a fantastic season we've had. And how was that game out there today for you? A goal? Oh, it was amazing, you know. I mean, I've always dreamed of scoring in the stadium, and I mean, what a way to do it with a free kick. I mean, she finally let me add a free kick. I've been waiting all season for that. And winning the league back to back as well. How does that feel? I think it just sums up the depth and the confidence in this squad, and we've grown from last year, and I think we got what we thoroughly deserved. And a massive credit to the girls and the staff. Couldn't have done it without anyone in this team. And how do the next 2 weeks and still a trophy and then another 2 weeks to the cup final? How do they look, and can you do the treble? That would be the dream. Yeah, you know, I think we can do it. I think we've got a strong enough squad, and I think the girls are going to be buzzing off this and going to be wanting to push into the next 2 weeks now to win the treble. So, yeah, I'm looking forward to it. And I know a lot of you girls that play for Cardiff City are massive Cardiff City fans as well. And how nice is it to see Errol Bullitt, the men's manager, here celebrating with you? Well, I hope he sees my hat and my Cardiff City gibbet on my croc. I mean, I'm a massive Bluebird fan. I wear the shirt with pride, and a lot of the girls doing it. Again, words can't describe. Fantastic. Oh, girls, a huge congratulations. Enjoy the celebrations. Thank you. Yay, Bluebird! Joio bod Fionn Price yn gwisgo bucket hat a crocs hefyd yn dathlu ennill y gyngrair. A gwenan, braf iawn gweld Errol Bullitt fyna gyda'r chwaraewyr. Ond ni'n mynd i gael cibolog ar y goliau yn yr ail hanner ddigwyddodd i Gaerdydd. Nawn ni ddechrau gyda'r gol yma. Gwenan, be nestri o hon? Ie, jyst eto yn anffodus o ran safbwynt Wrecsam camgymeriadau yn arwain at y gol, ond mae'n sy'n dweud, y ffordd blaenwyr Caerdydd, coli fan hyn, yn just yn sicrhau bod yn y lle gywir. Mae'n niwsans, creu niwsans, mae pob blaenwyr da fel hynna yn just yn sniffio o gwmpas cyfleoedd gwahanol ac yn arwain at y camgymeriad achos y pwysau nath i roi arno fe. Gwenan, diolch yn fawr am y tro. Yn un ôl nawr, a Teiledd, am fwy o ymateb. Rhian and Eliza, a huge congratulations. How are you feeling? You've won the league and you're celebrating here at the Cardiff City Stadium. Yeah, obviously it's amazing to win the league, and I don't think we want to be anywhere else than at a home stadium with the fans. So amazing to come off a win today. You know, we know what we needed to do coming into the game, and it's just amazing to celebrate with all our friends and family at this home stadium. How was it to play out there today and get a goal? I mean, it's always good to play on this pitch. It's probably one of the best pitches in Wales. It is the best pitch in Wales. It's the best stadium in Wales. And for us to score, both of us have scored, and it's just a great feeling in front of all the fans as well. What does it say about this side getting the league title back to back? Yeah, you know, we had a great season last season, but this season we wanted to top off last season. You know, we worked really hard this season. We've had some unbelievable performances, and we topped it off today with an amazing 5-1 win. And how determined are you as players to do the treble this year? Because I couldn't hear you. How determined are you as players to get the treble this season? Look, we missed out last year, you know, doing the double last year, so I don't think anyone wants more than the treble this year. So 2 big games now, but we know what we need to do, so hopefully we come away with the treble. I mean, yeah, we've worked really hard this season, and we've been non-stop for ages, so we've done this now. We check this one off, and we got 2 more to go, and our focus is still on them too. Well, I won't keep you any longer because the celebrations are going on over there, so thank you, well done. Thank you. Ie, Sion, gyfarchiadau a golygfeydd hyfryd fan hyn, teingad i Megan Bowen sydd ddim yma gyda Chymru bant ar hyn o bryd. Golygfeydd hyfryd fan hyn yn Stadiwm Dinas Caerdydd. Reit, Gwenan, gad i ni weld 5 gol Caerdydd gan Eliza Colley. Mae hi wedi cael tipyn o dymor enillydd yr esgyd a'r 17 o goliau tymor yma. Mae wedi cael tymor special iawn, Eleri. Ie, wel, Basham yw hwn. Ond Colley'n creu, jyst wasad yn gwneud gwaith dda. Na nid Colley yn creu, coc o fe, na pam gath i tern y gêm. Ond ie, Basham jyst yn gwybod, mae'n chwarae'r ifan, gwybod union ble i bod ar yr adeg gywir. A ni'n really hapus i, achos nath i argraff pan dathiodd i ar y fainc o'r blaen, bydd e'n gwneud llwyth i hyder hi. A fel welodd Fionn Price yn y cyfweliad, mae gymaint o ddyfnder gyda'r carfan yma nawr, mae loads o chwaraewyr yn gythio i hunan. Yn bendant. Selfies yn digwydd, a fi'n siŵr fydd na ddathlu yn y brif ddinas hyn yma. Reit, Gwenan, diolch o galon am dy gwmni di prynhawn yma. Ceri gadw'n sych, achos ni wedi bod mas yma yn y gwynt ar glaw trwy'r prynhawn.
Reit, wel cwpl o rowndiau terfynol I ddod fan hyn ar sgorio ac I ni'n dechrau tlws yr Adran Genero Caerdydd yn erbyn Abertawe. Dydd Sul nesaf am 5 o'r gloch yn fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar fan hyn ar sgorio a wedyn ni ar y 5 o Fai. Cwpan Cymru Bwt Energy, y rownd erfynol Wrecsam yn erbyn Caerdydd unwaith eto. Honna'n fyw ar S4C. Bryd hynny. Wel, dyna ni am prynhawn yma, a dyna ni am dymor y Brif Adran Genero. Caerdydd yn cael ei coroni'n bencampwyr am yr ail dymor yn olynol, fi'n siŵr. Fydd na ddathlu yng Nghaerdydd hyn yma. Ond wrtho fi, Gwenan, a'r criw I gyd fan hyn, diolch am eich cwmni chi hyn yma. Nos da.